Dahil di pa nagkuyog mi kini daddy tinaudi nga ilalabas ko ijay. Sa anak pa'y mataring mo rita. Saan ako nalukuan, Rosano? Sino tiranranta mi jay? Awan ka po na tapno mapanag ijay. Sa anak ka nasingad iti akin kuko iti pabrika. Mapanagnakaklang ti atap ko. Kuy daw ka kanya. Oh, ijay tun pala ti pagsaritaan tamay papaniti dahi tabanag. Saan alit yung opisina? Mabitlahan, tasong batak ni daddy. Urayan kay Jebalay, Rosano. Rabin to na makasangputa kiti balay. Hello, daddy? Pasensya kayon, tadyak na sungbatan adagos ti awag yo. Kumusta tinang ibaunakan ka dita Manila, Norman? Nasaya at no kasta. Inton makasangpat kagayam, ada pagsaritaan ta. Si kantulangan ti mapanidya Amerika. Uray ta saan kamat nga agbayag. At dalaang napatag nga si Kaswam. Oh, anya day chay? Malaksid nga agawat da iti adupay a shares. Ada pa'y aglaklako iti shares da. Okay, grab the opportunity. Okay. Sige, bye. Umay ayon kanyak tigasat. Umas asidag. 1. Amok adi maliklikan nga kita kaminto kadagiti nang iroruman kanyak. Naggapugayam ni Maureen dito, Rosano. Sayang, tasan kami ang nagdanon. Makapungto tapin manaw dati. Na, tabay? Ano ti problema? Pindanon karo ti may sa barkada na. Anakita na tilugan ko iti sangot ti pabrika. Ket nagatap, nga darin ang takidya. Anya? Babae? O dati, nagimon. Ngam, awan amok iti pabrika. Uray doy jen normal nga kinkuka iti pabrika. Jak to pa'y nakasangsango. Ay, pasensya mo danak ko, Rosano. Gagangay lang kinkuhan na ti agibon. Mawatak mat kat ta. Kasaritak tulayan nga ni balay. Ngam, ado ti pakakumikumak iti opisina. Rabiin ton na makasangpetak. Sige, na itong tungak ngamin kinaturni de la Cruz. Ngamsad ka matanagan. Naggapo ak iji nagtulagan ta idi kalban. Ni Mang Berting na jay mawag. Amang ano sa bali ti pampanunod ha, Brian. On the way ka no, namang sukon kanya. Siyak la ko man ti mangitulnogin ka, Jabalayo. Makapasyar tapay ka ma. Tsak masango. Karbrugi pa lang ti klase. Ngam nagadon ti assignments ko. Awan ka ti assignment mo? Ado mat, noadan to jak mawatan. Awagan kan to, tagpatulong akin ka. Barang nalpas kon to ninton umawag ka, Brian. Agtiksak to umunakin ka. Sakbay nga awagan ka, Bernadette. Kababain matkin ka. Mabain ka no, mat. Una, sika ti nakasursurwak, ti panagbay. May sapay daya, Miles. Makapong tutak lang arudan, dinagdagan na pailaan. Anya day jay, Maureen. Talaga ka na ti kotse ni Rosano tinakita na iti sango ti pabrika. Anya? Ngam nagtalikodan ni Rosano day ta. Ket anya kumati aramidan na ijay. Ha? Amanga ano da na pintas a babae aran-rantaan na ijay. Sa kaub-ubingan na ba nga ta? Ano mo kakwartalaan ti kamatanda ki ni Rosano? Nupudno day ta. Agalwat ni Rosano. Siyak tonte makaamo ang makisarita kan kuana. Da kami nga gasawa nga griniso titi da ito, Mami Leonarda. Jackie palubo sa lukwen nakti anak yo. At damanan ka po nang agbarteg ka. No agloko ni Rosano, apay nga ijay pabrika. Iti makaran dagiti daduma at trabahador. Ijay pa iti pagbirukan na, iti pagmauyungan na. Imayag dito'y balay, taamok arabiin to, no sumangpot ni Rosano. Isarding mo kumanday ta panagin inom mo. Mangrabi ita yon. Sana pa yung mabisindan.
Mas daawak. Kano pa'y nga awan amom nga aramidin no saan nga agbartek. Naimbagtasan ka nga agsakit. Awang gayam, nagsalita kami kini Rosano. Kat amang ano ni Berting tinagmaniho itilugan na anak idam. Maurin. San mo kumana padaklan na ito abanag? Balasakan di anak yo. San ka di amabain ka na gito'y nga araramidam iya? Siya, ti pagpabayanan niyo, Dad. No, diyak makapagtapal, panawan kayo. Danggan na kumamat uray maminsan lang. Mabali na sa anak apagtamdan nga mam. Ngam amo kakitaan ti pagimbagan ti pamilyam. Ngam na imimbag na ulimak kayon. Tano saan nakapagtapal, panawan kayo langan. Saan ka arumwar? Umay kagit din, tamang rabita yon. Taitulod ka doon. Kunak lang aruda na sa anak ka mapisin. Panawan dak ditoy. At adalang sakit ti ulo. Nagatun a papel, nakawara? Jak nga rod masurutan dagiti inted dang assignment. Nagado, ariro. Dandani, nakagudwa kon ti may sa apad ti papel. Mangrabi tayo pailaan. Nagrigat at talaga dagitoy, mami. Agpatulong ako makini Bernadette. Ado ka mo ti assignment na. Kababay na singa. Kabain mo, ti kaayan ayat mo? Amok na apay. Ana pa isam kayo, mami. Gaputa amo konti agbain. Dahil ti pamanagnek ang nagbaliw kan, Brian. Kat maragsakan na klaunay. Wala, mangrabi yon, tatulungan kanto. Kastaunay apungtot ni Maureen itay Simang Petrosano. Gapo nga ta, di na kamauray. Mimanaw. Kinasaritak ni Brian, mama. Ang mga nuso kano tinakita ni Miles Abarcada ni Bernadette iti sangot ti pabrika. May sabat na jay. Hanya ka no ti aramida na jay. Nagsabat na kano ti Miles agayem na. Ket nera na nga ijay tinagsaritaan da. Saan nga taapod no? Ti atap ni Maureen may panggapken ka. Awan panawan ko iti dayta banag, mama. Nagalo tinaskan nga si Kasuwa kiti opisina. No saan ka pa'y anang rabi? Agpay dasar ka iti katulong. Nanganak kitayin. Agdigo sa kalahin. Kalpasan na. Awagak ni Maureen tamuek no sa dino tinapanan na. Teka, nalpas ko matlang amin ang assignments ko. Nagrigat. Kasla napaspas ti utak ko. Ay, makain na naak matlangan. Mabit na. Di matimawag ni Brian. Kanya nga tanong. Siyaklangan ti pangawag kan kwa na. Makaturturong ka kwan. Pagting nga gaya man trabi. Napanukak ng jakmet makatulong. Padasigan nga awagan manen ni Maureen. Saan nakasinumpatan ni Tekad? Dayta, nagriringan ti cellphone na. Hello, Rosano. Daddy, da kayo ti simong bat? At dito ni Maureen. Kapit lang. Maureen, yasawang. Hello. Di tagayam tayan mo. Nabartek kan, umay kasukunan. Sana? Mabitlaan. At ka ka didinaw ne? At ka tuwam o babae? Andaak diti palay. Umay kasukunan. Jakon inure sa mong bat. Iyon kon to na daakon iti balay dakan daddy. Saan ton ang makapagkadkad. Dayawon kayo launay, mami. Nairamraman kayo na puyatan. Iti pa lang tulong yung kanyak kadagiti assignment ko. Nasa pa kayo pailangan nagreing. Ado tinapatag nga si Kasuk ija opisina. Aglalo tadi pa isimangpat ni Norman. Agyaman ako ni kada kayo, mami. Awan ang yaman na dayta, Brian. Nagsapan nga awag ni Norman.
Hello? Sige. Sikan ti mga sikaso iti plane ticket mo ama pa ni Jay America. Agi amanakan ka, Norman. Bye. Ah, mami, mapan ni Uncle Norman ay Amerika? Sayang, saan ta makasurot? Maklahat-lakit din ni Bernadette. Saan ba't nga ta na makapaggadgad na makita na kon? Mapangaya may Amerika ni Uncle Norman. Sayang. Karugurog di pa ilang ti klase mi. Ah, nailukatan ti ruangan. Brian? Amo ka mas daw ka. Anta ka magkayang, Brian. Ada ko makidawag kada kayo, sir. Mabalin ka di asyak ti mangitulnog kini Bernadette. Sige. Agkuyog kayo na sumirak ito, universidad. Tanangin ko malaking ti panagmanayhom. Sige. Wan, sir. Ada pa malubos ni dadin. Oh my God. Ang mga makita natin ni Mami. Saan ka na siningapay di rabi eh? Kababayin kin ka. Sa tinulungan nak ni Mami. Nasayata no kasta. Nagseryoson tilangam. Kung amin, pampanunutak. Ang mga nakita natin ni Mami tay. Mas daw nakit din no, pa nagkuyog tangay may diti pagadalan. Nung nga taypod mo talangan kini Mami, nga agayan ayatan. Nakasagana ka mang sangokin ko na. Mabutangak na ron. Liklik-likak ti panagsakit tinakam ko apabainan nak. Maawatan ka. Saan nga ta nga ad-addan tong agungat? No iso nga mismo ti makaduktal itayan ayat ta. Aging ga ka tilanga kaayan ayat mo. Ad-ad lang nga rod alimbiday tilangam. Saan ka di akayat mo nga agadal tapay? Ha? Ang kaya? Imisam ka matlaan. Pasensya ka na. Nagadungami na kang panunutak. No saan na ka may sinuko ni Rosano Jabalay, ang mga no ijay kuman ti pagturuga. Nabarbarte kakman kuman. Nakapagsarita kayo ka din, anaimbag. Nibirting kanumot tinang maneho iti kotse na idi nakita ti barkada man ti kotse na. Saan tayo napagsaritaan pa'y dayta? Adadalay nga sakit ti ulok. Ha, makamon ni Rosano. Saan nga iti kanunungak ni Rosano? Adu, ti pakakumikuman na. Saan nalaki di amasango day tabarak? Uray ni Daddy, kasta unay ti panangidayaw na kini Rosano. Agtalag ka iti asawang Maureen. Amukmat kat, anapatag ni Bernadette kan kuana. Rumwarak, ada napatag papanak. Liklikan ti katugangak ang mapagsaritaan mi ti may panggapin ni Bernadette. Wah, nangyakit iti ti marikliknak. Ang silusak ti bukod kong anak. Alam, sana kang agbala? Nanayunan man gaya man ti shares ni Mrs. Richmond. Lukas to lang. Ang mga no dumteng to ti panawan. Ang mga no maala na pa ti may sa atugaw ti board of director. Uno, ang mga no maala na pa ti Sibubukela Korporasyon. Saan mo't nga ta mapasamak na ita? No nga dot bisyo kabalayan. Ngamkas may isang ama. Kanayon ko abagbagan ni Maureen. Sa balila nga niya ba nagtipagsaritaan ta abalayan? Kabailan ni Rosano akasarita ti asawa na. No at daman babalawag kini Maureen. Kasla adayo tirik na kini Bernadette. Ang mga ano nagbidot kayo lang iti panang ipapa na balayan. Kaputan na ingat mat kini Bernadette. Maawatak met giti ti kinaingat na. Di na kayat amaya si dag kadagiti nakurapay. Malagip ko gayam jagnagan iti Brian. Nabayaga na di nagpasyar ije balay abalayan. Di na masango dagita, tadan klase.
Kung naglakit din no nakita na kami ni Mami ang nagkuyog kini Brian. Di katulong matganti nakakita kada kani. Ti pampanunutek. Ang mga nung maamuan ni Mami nga dan kaayan-ayat mo. Dad, ipudnok nga takin ni Mami nga inaklon ko ni Brian. No, saklain, no maduktalan amis mo ni Mami. Ang mga nung resyak kagura na. Daddy, Sa bali man kat iti malakip ko. Kaya't ko amam-am mo ti ina ni Brian. nasingpat ni Madam Laura. Bayam ta ibagaktukan ko na, Dad. Inawis ka nga agpasyar dito'y balay. Ta si ka mismo ti makisarita kini Mami. Sing mangpatsapay kit din. At dapat ti kutsinan. Sika kumalatan ate nang ibagakan ko na. Oh, Bernadette. Naimbaga malam yun, tita. Brian, kadumad gayam ni Bernadette. Mami. Inawis ko ni Bernadette nagpasyar dito'y balay. Kaya't nakakano ama-am mo ni Mr. Rosano Salva nga amana. Kasta ka di? Kasanunda ito eh. Kaya't ko kumamat ang makaam-am mo dagiti dadakkel mo, Bernadette. Nasingpat na siguro akaskan ka. Tanasaya ti panang padakkel-dakan ka. Ha? Seryoson sa launay ti pagsarsaritaan nyo kini Bernadette, Mami. Mangrabi tayo kit din. Ada ka matlangan dito'y Bernadette. Kaduan na kami na rabi ka ni Brian. Numay panggap iti panakiam-am mo kadagiti dadakkel mo. Adan to panawan para iti dayta. Amok amakumikom dakas kanyak. Kastan sa tibiyag ti negosyante. Malagip ko gayam. Amo ka din ni Mami, kan ni Lolam nga agayan ayat kayon ka ni Brian. Saan pa'y tita? Ni Daddy pa'y lang ti makam mo. Kan iso ti mayat amakiam-am mo kada kayo. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Ada kiti balay ti may saka barkada Cruzano. Ngam saan ka madanagan? Agawi dakmat lang inton madamdama. Anya ka di maran kararamidin nyo. Masapol ka di pala damagam dayta? No kadwak dagiti barkada, kamong latan. Dahil ako mapanagsiksikaril yung tikatem. Makadadalit isalunot na ita. Saan ka di pakaragsakam na mataya kon? Nawaya ka na mga rami ti kayat mo na awanak ton, Rosano. Sa bali manan ti pagturungan ti saritaan. Saan ka di akas ti kayat mo may paawat kanya? Amataya kon? Bagbagan ka laeng. Ha, sige Rosano, makasinga ka lang una yan. Mapulisit ako ti asawa ko. Kaya't kano ni Rosano nga agkita kami. Panagkunag, ada pa nagkatap na asyakti na ni Brian. Kanyang tunga tati aramidan na. Numapanat na kanaday nga atap na. Saan kami ang nagkatuloyan ka ni Rosano? Gapo iti kinarukot na. Sa kalpasan na, nagayan ayat dagiti anak ni. Sa anak ko mga umanamong. Nga napatag kanyak ti pagragsakan ni Brian. Itayak pa yan naragsak. Ang makisarsarita kin ka, Bernadette. Ada ka di problema? Brian, nasagip tirik nak itimbaga ni Mami ma. Nasayat siguro ti panang padakkel lagi tinaganak kanyak tanasing pata. Saan ka di akasta? Amom, kinapuno na. Ni Daddy lang tinangiparik na iti panangipatag na kanya. Nasaktan ka di, Tiriknam? Samat. Nalidayanak lang. Kahit ko kumanaragsak ti pamilya. Baknang kami.
Saan amagatang tikinabak ng tiragsak? Pudnungot kit di deta ngayong bagam. Gapo iti deta pa nagliday mo. Malagip ko day di dati. Pimusay asaan na anak kita ti panagbaliw ko. Namukla ko mangagmay sa kayo anang rabi, Daddy. Nagpaitulo da kadago si Tay, kalpasan na nagsarita kami ti Mami ni Brian. Awanan yaman na. Napataga talaga kini Mami dagiti barkada na. Ni Lola, sa dino tinapanan na. Anda dinarayan na nga okasyon. Aging kaita, awan pa eh. Bakit? Kumusta ti panakisaritam ka ni Mrs. Richmond? Adanto kano panawan na makapagam mo kayo, Dad. Ato kano ti pakakumikuman na. Di na magnagayam, no dua kayo kini Mami a makisarita kan kwa na. Saan pa nga mo ni Mamim? Nga agayan ayat kayo ni Brian. Tay tangarot ti problema, Daddy. Nalidayanak pa'y kidi iti na ibagana. Anasayaat kano ti panang padakil kanya, kanasing batak. Naamo na lang kumaada kayo laang ti mangipatpatag kanyak, Daddy. Nadlaw ko ang nalitay ni Bernadette. Imbes ko manaragsak iti panagkuyog da ni Brian. Masyara kiti anak ko. Napayakas na iparparit na ni Maureen asaan anapatag ti anak mi kan kuana. Kat ni mat Mrs. Richmond. Nadlaw na nga ta asyak lang tagtarigagay amakyam amukin kuana. Ad dalakat nga ron ti panagatap ko. Ani Laura ti ina ni Brian. Asino ni Laura Richmond nga stockholder ti korporasyon. Nga tamat la Laura, nupud no ti atap ko. Kat Amerikano ti nakaasawa kin kumana. Amang ano nabakbak ng pahingamda kami. Rosano, silirin ka pailaan. Da kayo man gaya, Mami. Kunak ni Maureen tinagbusina itay. Awan man gaya man ti asawa. Amuklatan, ta nakatugaw ka dito'y salas. Diyak pa ngamin makaturog, Mama. Gabutasaan ka ang makaturog amang pampanunot kenkwana. Aday kaya nagtibarkada na. Amoy umatan. Kayat na ti aday tiruara. Narigat lang amin timang pabain kenkwana. Yung naimbag, tasaan nga iti kasino tinapanan na. Nabannog kay sakit Inkayatan maturog. Inka rin ni Maureen na sumangpatita. Kunak na rod no iso ti dimteng itayan. Nasa ertirik na ni Bernadette, Mami. Naibagak samatan kada kayo. Ani Sir Rosano laang. Ti mangas asikasukin ko na. Awan tin limod ni Bernadette. May panggap kini Mrs. Sarba. Diyak lang tati mang sayar itirik nana. Ibagam to kan kwa na, pasensya langan. Malagip ko gayam, Mami. Kaya't yung kadi, ti makipagkita kini Sir Rosano. Saan pa lang akadag ito'y Brian? Makumiko makiti opisina. Aglalo tawan ni Norman. Masaya nga anak nga ron. No saan ko maakarugog iti klase? Dua tayo ang mapanigi Amerika. Saan mo pa'y lagayam analipatan ti tarigagay mo ang makasublay dya Amerika? Ijaya ka na ipas ngay, Mami. May saak ng Amerikano. Amom tiga po na. No apay apinilit ka nga iniyawid dito Nagbaliw ako, Mami. Gapo kini Bernadette. Dahit ako mati panunutam. No mapan kayo dya Amerika. Saan kayon ton ngagkita? Agbakasyon tayo matlaan, Mami. Uray, do alawas lang. No apay ang makariknak iti panangaasi ka ni Bernadette. Nga, awan basol na. Saan aron ba nga iraman ko? Amok no niya ti panggap ni Rosano. No apay akayat na ti makipagkita kanyak. Anya nga tano awagak. Makla at lakit di.
Kaririing kula nga balayan. Napuyata na kidirabi Ada dinaraya kapasken. Nagkuyog kayo kadikan maurin ni di kalman na balayan. Inawagag ngamusan na kaya tasong batan ti awag ko. Sabali apasken ti dinarayak. Jay napanan ni Maurin para laang kadakwadang agbabarkata. No isutirantap, matmaturo pa'y laang. Ti apugog kuma. Ngam rimwar magkaya man. Nasa paasumsumra kiti pagadala na balayan. Awagam tulaangan no kayat mo akasarita ti apo ko ta. No iti rabi iti ay mo. Amangan no saan nakaamasamo. Napasnak iti panagadal na ni Bernadette. Nalpas matlangan nga dag dito ya balayan. Uray klangan na makariing ni Maurin. Nakadugayang tinapipintas nga estudyante dito'y universidad. Kasta unay ti panagisem da. Tak. Sa bali lang agpaiso ti gwapo. Kun natayag. Malasi na may sak nga Amerikano. Malagip ko lang nga rod idi adak pa lang idi Amerika. Ado dagiti babae ang nagbalin apas at tibiyag ko. Ni Bernadette dayjay. Saan nga taan nakita? Anak isarita kadagayjay ababalasang. Brian? Dapat sa marunong klasem? Bakante. Uray si ka. Intapay lang ag merenda. Uwan gayam. Aday baga. Saan ka nang gagara ni mami? Ti nang sa itirik nam. Awan anyaman na dayjay. Kun adapay may isang ibaga. Anya nga tanong ipudno talangan kini mami. Ti relasyon ta. Brian? Unay kat nga anos yun na nangururay kanyak, daddy. Anyatran tayo. Di yung kumadada pagsakitin ti ulo. Naumak pagkit din amang balbalakad kin ka. No sandak to pa yung maiturong darusano kanti katugangak. Nga mamanak. Rumbang ngay pangag na. Awan, ti makatubngar ti kat kong aramid. Saan nagmadla nga denggan? Pumanawak langan. Sapay la kumatasan kantong agbabawi ka na gito nga aramid Maurin. Sanak tong agbabawi, daddy. Uray po tadyo ti kunak. Bukudak to ti agkatawa iti kamaudyanan. Mama, apayakas na tila ngayo adimtang dito pisina. Ada ka di problema? May paggap kini Norman. Ada ka no business trip na iji Amerika. Awan gayam dito San Cristobal. Ngam, anya ti problema iti dayta? Ada lakit din ang italkan na kadagiti negosyo na. Diyak maawatan nun niya ti kaya ti oparanguran. Narang ay lagi ti negosyo na. Saan na apanawan na awan pangitalkan na? Kaadwan na ang negosyante kat gagayam mo saan ka di. Dahil kailaan anorman ti saan mo amasit ka. Manmanulahay nga da panawin ko amay pulapul ka iti pada ka negosyante. Ngam, pudno, adyak pa'y naasitgan ni Norman. Sa anak pa nakasagana amamon ni mami ti ayan-ayat na Brian. Sigurado lakit ti nga agungot dayjay. Bernadette. Numaamuanon dalulam kun mami ti relasyon ta. Duatan ton ang makisango kini mami. Kas na, ada kayat mo asawan. Mabalintan ti agkasar no kwa. Anya? Nagubing ta palang. Kan may sa, agad-adal ta. Agpada abak ng ti pamilyata. Uray, agasawa tanton. Mabalintalat ta nga ituloy ti panagadal ta. Diyak kayat, ubing ta pa iti day tabanag. Ang angawon kalaan. Mabalin nga agkuyog tang agpasyar inton malam. Nagkuyog tamanan iti kalman. Kanayon tamat nga agsarsarita. Kas kumaita. Kanayon na maililiwakin ka. Di mo ka di mapanunot. Numaduktalan ni mamin ti ayan-ayat ta. Adiin pa kaamo ni dadim. Saan da nga ta makagura kinilulap? Mami. Nakaawag kayo man. Ada ka di bagayo? Kaya't ka lang nga kumustaan, Brian.
No may panggap iti panagadal ko. Awan problema, mami. Numabalin, liklikam ko mati makibarkada. Saan mo nga ulit tinararamid mo idi at datayo pa ilang ni Amerika? Inkarik nga agbalbaliw akon, mami. Awan ti panawon ko ang makibarkada. Tanapas nagkak iti panagadal ko. Nasaya at no kasta. Nagsaritaan mi gaham kini Bernadette ti panakasaer ti Riknana. Ti panakaipalagip may panggap iti mami na. Awan anyaman na kano, mami. Agyaman ak no naawatan nakmetlaan. O sige nga rudan, Brian. Ituloy kong dagiti aramidag. Sige, mami. Barang maalukoy kumatlaan ni Bernadette. Nga agpasyar kami inton madamdama. Itapay lang nga rumwarak na masuro na kini Daddy Rosano. Pinigpikap na kit din ngay nung ungtan. Araramidan na lang ti pagribangan na kasmay sa nga ama. Ang santa na pagsaritaan na ita. Taamang ano datapay ti agsuban. Tapno dyan may bayag pa'y, naawan ti cash mo, pakagam ti ATM card ko. Inkalatan ni Timol. Amo mo no sino tirong mga kasarita mi dyan. Pagpungtutin na kadipay lang, Mabit lang nga ron, tawagak ni Mitzi. Oh my God. Pagkuyog ta, intalagan iti opisina na. Kaya't ngagsubang kami kani Maureen iti opisina. Uritog nga rin. Saan naktumot lang ay taltalag. Diyak kumakayat ti mariribukan. Saan ang maliklikan? Diyak ninamnama nga iti kastoy awagas ang makasangok tumanan. Dagiti nang iruruman kanyak. Sana ka mabutang kadakwada. Ngam ni Brian ti pampanunutag. Numaamuan da Maureen kan Mrs. Salva nga anak ko ni Brian. Ngam no inururuman tak idi. Diyak ipalubos nga aramidan dalay tak ni Brian. Kanti kabutang ko. Ang mga no. Diyak kayat nga agsugay ti kinaloko ni Brian. Sa naglagid yan nagbidot. Ni Brian ti akin kotse iti nakita ka nakilugaran ni Bernadette. Adang samat ang relasyon da. Ni Leonardo ti pagdamagak. Awagak. Kasladyak mamati asanda nga mo. Nupod no ti atap ko nga dan relasyon na kitito. Nasingpat ni Bernadette. Katawan lakid di ti may libod na. Malaksid. Nung nasurusuro na ang diagulbod. Nadita. Mga no agulbudan gapoy ti daya, Brian. Awan sa ti sumungbat. Hello, abalayan. Ata kiti balay ti may nga amiga ka negosyante. Sino pa yung gamin ti kapulapol mo no sana dagiti pada mabagnang? Kas may isang abogado ka na hindi ka dagiti daga, dagiti kasarasaritak. Anya talaga ti mawagam, abalayan. Sa naglagi ting agbidot, ti kotse ni Brian tinagluganan ni Bernadette. Anya ti kunam. Amangan no di mo pa mo ngagkuy-kuyog da. Dapay kat atap kon nga gainayat dan. Amok nga agar-aram ni Brian kini Bernadette. Ngam sabalin asaritaan no agayan ayat dan. Yak magustuhan ni Brian na para iti apo ko tabalayan. Yak malipatan ti danda ni panakadong parnay di kanya. Agyaman ang itinaamuag kan kaabalayan. Kasaritak to ni Bernadette inton makasangpetag. Dahita ka dilaang, tibagap. Wan, day talang. Sige, bye. Nagwapo na ya, Brian. Natayag. Ngam napudot tirik na kenkwana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang.
Kasanon nga agpaiso, no maibaga ni Bernadette kan ni Rosano. Ti pagtangan mi kan ni Brian. Maklaatak tulangan no kalaat nga dadan iti sangog. Ang sana, malaksid akayat nak amakaamam mga ina ni Brian. Akaayan-ayat ti anik da ni Maureen. Awanan ti sabali agapuna. No apay anas kan amakipagkita kanyak. Kan saan namat nga tanga aramidan ti agturso. At dagayam da ito karagiti urnong ko a papel. Malagip ko. Drawing ni Bernadette da ito eh. Dakkel ken napinta sa balay iti tapaw ti bantay. Amang tantanawag iti pakabuklan ti may sa lugar. Kat iti day ti apaset ti ayan ti mall ken ti kondominyo. Daddy? Ada kayo ka dito kwarto yun? Si Magpata ni Bernadette. Sumre ka anak! Nasapa kayo man ng simbang pad? Anya data? Malagi po pa na ti ang drawing mo? Ada kayo gayam data na dawan? Kasla dito ti balay da Brian. Anya? Ngam, idin drawing ko data. Ada yung pingagam amo kami kini Brian. Kita man lang na. Apay dan? Awan. Tsaka mo no, apay na drawing ko data iti. Dream house. Amukon. No kasano ang mapanik ni kaktiatap ko. Wan gayam dad. Nagsaritaan mi kini Brian kayan ayat mi. Pudnumot din ako nana. Ang mga numakaguran to ni mami no iso ti makadoktal a mismo iti ayan ayat mi. At nakalintigan ni Brian? Ang mga not adan tumanan tiguran ni mami kada kayo daddy. Amo yung agayan ayat kami kini Brian. Ngam saan yung impagpagakan ko na? Agar-aramid ni Bernadette iti assignment na, mama. Mandamdaman na kasari tayo. Kayat ko ama panagnikan. No pudno tinakita ni Abalayan ang nakikuyog ni Bernadette ken ni Brian. At apon na paikit din nga agayan ayat dan. Mama, Wano, adda ka di ammom iti daytoy abanag. ladingitek no nagilimad akada kayo. Agayan ayatan ta Brian kan Bernadette. Impalubos mo ang makiayan ayat iti dayjay alalaki. Awan sa bali akali kagumak no saan at ipagragsakan ti anak ko, mama. Sapay ko ma, maawatan niyo dayta. Pinanunot mo ka di anaimbag daytoy Rosano. Ang mga no pasakitan tulaang ni Brian ti anak mo. Sakbay nga inaklon ni Bernadette. Pinagkarik na yung bag ni Brian. Inyuman mo kumadaytoy abanag kanyak. Inikat mo ti pagrebengak. Agad adal pay laang ni Bernadette. Amok asana baybayan ni Bernadette ti panagadal na. Kasi ta, nagsarita kami la itay. Adan iti kwarto na nga agar-aramid iti assignment na. Nakigtutak iti daytoy anaamwak. Mama, tsak kaya tamasaktan ti anak ko. Amuyo akas tao na iti panang nyalika kakiti salon at na. Baliwan tayo ito tagsarita. Ang mga nudita mapuutan na rumor ni Bernadette iti kwarto na. Ket ni Maureen, anya tinamnamaem nga aramidan na, no maduktalan na anagilimad kayo kenkwana. Nagsaritaan mi dayta ka ni Bernadette itay. Mamitlaan. Sungbatak ti awag ni Maureen. Hello? Nasapa ka no pimmanaw dito opisina? Kaya't kukumati mang rabi iti restaurant. Agkita talangan iti restaurant ti Damol. Ayaban ni Bernadette? Tapno di na panunutan. Asaan tayo yung ipapayan iti panawan? Maragsakan lakit iti anak ta. Dayta ti ililiwan na. Ala, anong samlaing taguray? Danunin da ka iti Damol. Karugrugi pa lang ti klase yo. Project ka, Dakos? Wan nga ron mami. Nag-adupay nga assignment. Naimbaga ko man ni Rosano. Saan da ka kuman na sininga? Pakaragsakan ti anak ta ti panagsasango tayo amang rabi. Wan nga pa'y sumami. Saan tayo matnagbayag dito mon? Makapangrabi tayo lakit di. Agawid tayon. O sige, mangantayan. Ngam kayat ko ti mga ni ti ice cream.
Halo-halo latan. Ituloy ti mangan tagurderak. Mangyawi tayo tupay ti pitsa mirindaan tayo inton madamdama. Urik lang na bang aran kalpasan na nakadikosak. Oh, nagdaga ang amin ti panawan. Oh, anya taro na midam, Rosano. Nagbanglo ka. Nabayag asaan ka anaaragop ka na agkan. Nataya na kuan. Kailiw nak. Nalakala makasara kay ti ubing, ama kaipaay ti pagaragsakam. Kaya't ko lang taglaylokan ka. Akyama na ka? Diyak ni namnama. Nga ipaayami ti panawan ti anak ta. Isu adiyo ibagbaga, asan anapatag ti anak ko kanyak. Makaturturog ako, Rosano. O sige, maturog ka. Kasi ka, no kaya't mo ti Romuar, saan ka alaptan? Maturog ak matan. Kaya't ko anak arakopakan ka. Kabayatan ti pan naturog ta. Ibagakan ka daytoy Bernadette. Di mo ko mapanunutan, akayat ka pasakitan. Nakita na kayo ngamin ni Lolom ang nagkuyog ka ni Brian. Lola? Saan may nadlawkin ni Brian? No kasta, pudno. Pangasiho, saan niyo kumang ibagbaga kini Mami? Agungat lakit di. Pinagungtak ni Dadim, idirabi. No apay nga inlimad na kada kami kini Mamin daytoy abanak. Kagurat ka ti Lola. Saan? Ngam ni Mamin ti pampanunutek. Kinapudno na, nagsaritaan mi kini Brian. Nga ipudno milangan kini Mami. Makala at lakit din ni Mamin Bernadette. Ngam bayam, tulungan kayo ang makisarita ken ni Mamin. Itay laang nga nakasaritak ni Bernadette balayan. Ngam nakasarita ko ni Rosano idirabi. Anya ti kahit mo asawa ni Tiday Tabalayan. Saan ang nakapagulbod ni Bernadette? Isuda tinakitam ang nagkuyog idikalman. Kan inaklon na nga agayan ayat dan ka ni Brian. Kay bagpagkaklangking kay di Rabi, ajak kaya ti Brian na para iti abo ko ta. Maawatak ni Rosano. Awan sa bali apampanunutan na no saan at ipagragsakan ni Bernadette. Kad ni Maureen, kasanon. Ay, daita ti parikot. Nagkariak ken ni Bernadette. Tulungak ida ken ni Brian a makisarita ken ni Maureen. Dita ti bagbagak ni Bernadette, Mami. Nakasagana ka sumango iti Mami na. Tapno ipudnumin kin kuha ng agayan ayat kami. Brian, Numanugot na paikit di. Ikasar ko ni Bernadette. agad-adal kayo pa'y laang. Ubing kayo pa'y unay para itiday taabanag. Mami, mabalin ming ituloy iti panagadal mi. Kalpasan ang makapagkasar kami. Diyak pagarupan akas na ti panagayat mo ka ni Bernadette. Talaga, Mami. Kasanon, no saan apaboran ti mami ni Bernadette ti relasyon niyo? Saan niya iso ti makalapod iti relasyon mi kini Bernadette, Mami? Ilumang ko ni Bernadette iti Amerika, nukas pangarigan. Talaga akong sentidor ni Leonarda. Agpada na ken Rosano. Gabota anak ti Amerikano na ya, Brian. Tos lasandak ni kabilangan. Gapo nga ta, tabak ng daw na yan. Nga mawatak mo't di asanda kaya ta mapasaktan direk na ni Bernadette gapo iti sakit na. Ngam nakal ariribog da ito'y namanugtalan ni Maureen. Sapay la kuma, tabakontak ko ni Bernadette. Sa bali, tugali ni Maureen. Oh, Bernadette ihang. Agyaman ak, tanakontak ka matlaang. Manya, at dapay klasin. Kasano ka bayag? 15 minutos. Sige, ore pagbit lang, ipanagsarita ta. At dakatin ni Brian, iti asinig mo. Nasayat nga rodnawan. Sige. Sige nga rod. Bye.
Patpatgak ni Bernadette nga bokok. Ngem, adalang kidawagkan ko na. Kaya't ko ang makasarita daya Brian. Talaga anatar ka. Nagtipo na Pinoy kan Amerikano tilangam. Isuasan ako na mas daaw kanjak mababalaw na Bernadette. Awan gayam. Hanya tikayat mo nga inuman, iyo. Agyaman naklaan nga attorney. Sa anak nga may inom itinasangar. Nasingpet ka gayam. Biddo ti panagkitakin ka analoko. Nagbaliw akon. Diyak kayat nga ipaayan ti pagsakitan tinakam ni mami. Diakon subyanan dagiti nararamid ko. Idi adda kami pailang iji Amerika. Awan sabot tantay bagagin ka. Namunulak pa, Brian. Dahito lang ti may bagak. Kahit kung ay pasiguradom at di mong tulukuan ti apo ko. Ikarik attorney. Diyak pasakitan ni Bernadette. Ay ayatek launay. Nasayat. May sa nga abogado kinagpadata alalagi. Masapo latagderam ti karim, Brian. Hello? Maureen, sa dinutayan mo. Nabartik kan sa man Nakaino maklabasit. Adak dito'y balay ni Daddy. Apay ka di. Anda kayat ko nga ibagakan ka. Urayin ka dito'y balay. Oh, initip na ti cellphone. Nagturayan na di abakat. Magpuisitak. Kasanon din nagtutulagan mi kadagiti kabarkadak. Dahita ti babalawagkin ka, Maureen. Dagiti latan barkadam ti pampanunuta barkada. Amang ano na patagmati bagati katugangam kan ka. Nakaino makundad. Saan ako na makasarita iti nasayaan? Amang ano diyak makapagtepel kat dakas pa iti may bagakkan ko na. Dahil ito'y ngatan, ti diyo pag kinaawatan ng katugangan. Ha, sana may satel daw, tan. Abogado kayo, san ka di? Anya, ti kayat mo asawan? Nabayag sakit din nga awan tinig gaman nyo kaso. Makamo kayo na mangilalawakin ni Mami no apay adyak parangkan kwa na itra. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga yung kami patangatang. Mawatak dahit apakariribu kam, Lora. Saan kayo ang nagkatuluyan kini Rosano? Sa kalpasan na, agayan ayat dagiti anak yun. Diyak ni namnama, tatang. Kat no namuam kumaadagos nga anak da Rosano ken Maureen ni Bernadette. Kabailam nga ta alapdan kumati anak mo. Idi sangsangpot na pailaeng. Naimatangak ti kinaluko na. Dakalan tinagbaliwan ni Brian, tatang. Kat kapuday ta kini Bernadette. Diyak mababalaw ti anak mo, Lora. Nasingpet ka napintas ni Bernadette. Imala kini Rosano iti ugali. Tatang, kasanod numaamuan da ito'y damaurin kan Mrs. Salva. Dayta, tinakilap. Problema, Lora. Diyak ipalubos nga irurumanda ti anak ko. Aron tinagbaliwan ti amin. Baknang kan, ang laglagi pumkuma, anak kabadek lata dagiti sakam iti daga. Tatang, saanan asyak day disigod alora. Kabalakdag pa kumbaba. Ngam no may panggap ka ni Brian. Sabali na saritaan day ta. Diyak ipalubos nga irurumanda ti anak ko. Anya ti pampanonotam. Kabayatan na buybuyan ta ti mangliwang-liwang ataw. Umisisam ka pa'y. Asino pa iti pampanunutak no saan asika? Talaga ka din siya?
Kunam nga tatsak makitkita dagiti kolehiyala diti universidad a makilkilig iti kinagwapom. Ha? Amom gayam tagsilos? Saan ang nagselos? Madlaw ko lang. Nagwapo ka ngamin. Adayo na pimpintas dagi dyan ngamiti siya. Sikat ti kapintasan para kanyak. Sa anak to at tumalyaw iti sabali a babae, Bernadette. Ni Maureen ti kinasaritak. Ngam si kamot ti dimta nga balaya. Apay adi mo kinakuyog ni Maureen. Nagbati, iya balay ta na kainuman. Amangan, nusan mo matla makasarita animbag. May banggap ka di ka da Bernadette kan Brian, ti bagam kini Maureen. Uwan, nagkariak kini Bernadette at tulungak ida ken Brian ang makisarita kini Maureen. Pabor ka talaga, iti relasyon da. Amang ano pampanunut ang agaputa Amerikano ti ama ni Brian. Amom no anya talaga ti gapuna. Napatag kaniyak ti salunat ni Bernadette. Mawatag day balayan na. Nasaysayat no kasaritam to inton sana nabartek ni Maureen. Udno mo't ngagpaiso, mama. No nabartekan ni Maureen, saan nyo na makasarita iti limpyo? No awan to matior-urasin ng aginom. Ket, saan mo nga awagan na pagawidan? Ang mga nod naman yung papananda ka iti barkada na. Adda ka no iti balayda. Ijay ang aginom. Malaksin, no rumuan ang makipagkita kadagiti barkada na. Anya nga ta, no palubusan nyo ni Bernadette ang makisarita ka ni Maureen. Napanunod ko, nga amangan no makagura, abay-bay antay latan na makinobyo. Siya, ti kagura na. Kaya tyo ka di, nga dadiyo pag kinaawatan. Bayan tayo pa lang hindi makapagsarita nga gina. Magungat, isunton, di pa nakisarita tayo kan kuana. Nagkariak ngaminin kini Bernadette. Siya kung di makamukin kuana, mama. Ilaw-lawag ko na yung bagkan kuana ti amin. Sikat ti makaamo. Sikat ti makisarita kini Bernadette. Kat siyak met ti makaamo ang makisarita kini Maureen. Ibagaklaan nga adda kayat nga ibaga ni Bernadette. Apa asim kayo diti kwartok, mami? Ada ka di ibagayo kanya? Awan sakit iti assignment mo Nalpas kon, mami. Ije universidad tinangaramidak ti assignment ko, iti dagduma. Tinulungan nak ni Bernadette. Nakasarita yo ka din ti mami ni Bernadette. May panggap iti relasyon yo. Saan pa'y, mami? Inkari ka ni Lola na at tumulong iti panakisarita mi kini mami na. Kasta ka di? Nasaya at magkayam ti Lola na. O sige nga Rodan. Agsubli ako ni iti kwartok. Madamdaman ang maturugak, mami. Agbasa ak pa iti librok. O sige nga Rod, panawan kan. Kasano nga tangag paiso? Into nagsang kami iti mami ni Bernadette. Naungat, sir. Nasaya at pailaang ni Mrs. Salva iti anak ko. Ngam no inton maamuan na asyak ti na ni Brian. Kas na ko na ni tatang. Dakkal ariribok ti mapasamak. Ngam, awan mabalin. Masapul asangwan ni Brian ti kinapudno. Ngam no mabalin lakuma. Makasarak ni Brian iti sabali nga ayatan na. Diriring ka palagayam katrabin. Ato ka di pa tiaramidam? Nalpasan, Daddy. Amo yung matan kanya. Kaslajak makaturong na dapang panunutak ajak pa'y nalpas nga assignment ko. Apay, aday bagayo kanya. May panggap iti nagsaritaan mi ka ni mama. Nagkarikan ka at tulungan na ka ang makisaritak ni mamim. Saan ka di? Kastangag pa'y so, Daddy. Yung napanunod ko. Anasay-saya at no si ka mismo ti makisaritak ni mamim. Doa kami kin ni Brian ti makisarita kin ni Mami, Daddy. Uri si kapay lang. Ipudnom ka ni mamim nga dan ka ayan-ayat mo. Sige, Dad. Ang awan samat ni Mami. Kasaritan tumot lang ni mama. Awan ni mamim. Ang mga noom yan iti balay da lulong.
Napanunot ko na pinta sa pagmulaan ni tinaduma-dumaan natin. Ti lugar ang nagpukanan tayo kadagiti kayo, kadayi man di tabakras. So nga, imyanak ditoy, idirabi eh. Intunawan ko mati klase hitap nung matulungan kayo kini Iman, lolo. Kabaglak na ito, yapok. Narigat nga rod na sang at bakras. Ang mga noan niya pa'y timapasamak kada kayo. Napigsak pa ilaeng. Uwan gayam. Ipamaysam ko mati pa nag-adal mo. Uwan, lolo. Katagyaman nak iti dahi tapalagip yung kanya. Nakaragragsak tayo ti panagpasyal tayo di rabi. Ngum iti makit-kitakin ka ita. Kaslada pa kariribukam. Napuyatan lang. Saan ka matanagan kanya? Sigurado ka kaditi dayta. Malagip ko gayam. Kaano ti panakisarita taki ni mami? Siyak pa lang ti makisarita kini mami. Saan mapakariribukan na itabanat? Ngum ang mga noong tan na ka. Nudwata makisarita kin ko na. Masalakniban ka kin ko na. Unay daytan. Saan nakatangran ni mami? Kabailak daytoy. No ibaga na nga adaywan nak. Anya ti aramidam. Saan ko mapailangan day dati pagsaritaan ta? Saan ko kaya ta panunutan? Ay ayatan ka unay, Brian. Nagpaitan dito ang kape. Nagbayagak pa ang nagtigos. Ang sakit yung ulog. Maureen, Kunaklanag may sa akong dito balay. Adda kayo pa matlagayam. adda na pataga pagsaritaan ta. Pasensya kayo na kuman. Nalpasan titulag may kadagit ka barkada kiti rabi. Ngam, saan kami matla na tuloy? Anya ti bagayo? Adda kayat nga ipudno ni Bernadette ken ka. Anya day jay? Nasaysaya at no da kayo nga agi na ti agsarita. Kano anyaman ti maamwam ken ni Bernadette. Saan mo kuma apagungtang? Naimbag tayo may kayo ada, gusto tayo nawagan kayo, Dad. Masurunak kini katugangak. Nalpas kayo ka din na nagsarita. At ano kaya't nga ipudno ni Bernard kanyak? Di na pala imbaga na niya day jay. Panagkunak, Jack magustuhan, ti maamwak, iji anak ko. Nuan yaman da ita, kalma ka lang. Kinsan mo ngongong ta, di anak mo? Amuyo ka di, ti may papaniti da ito, Dad. Saan nakiraman nakagura? Pagsalsaludsudan kayo, apay asaan nyo asong batan ti saludsud ko. Adadalang at sakit ti ulo. Adda na patag papanak. Ala, ituloy mo di maturog. Agidan tayo rumwar. Inak gumatang iti arak. Saan ka kuman nga ginom? Tapno maya ti panakisaritam iti anak mo. Laglagi pong kuma. Makapadakas iti salunat ni Bernadette ti panakapasagit na. Ta adda sakit na. Takal ti panaggatap ko nga oray ni dati kat amuna ti kayat nga ibaga ni Bernadette kanya. Pag titinulungan dak. Awag man lang ni Bernadette. Masapul amamwak na niya ti bagka na kanyak. Agun-unin ti cellphone na. Ano niya oras? Ang mga nadaklase na. Mami? Kinasarita nak ni Lola mga daka na ibagam kanyak. Anya dayay? Saan ko mga iti cellphone ti pangibagak iti daytoy? Yakon makauray iti mabayag, ibagamon. Mami? Apay di ka makasao. Mami? Pag-awanan ta ko ma. Agayan ayat kami kini Brian. Aniya? Saan ta kumakagura? Ibagam iti dadya, Brian, nakayat ko akasarita. Urayan kayo dito'y balay inton malam, ha? Mawata? Bye. Tsak kaya tamang ti panagsangit yan ako. Amula kiti dito da Rosano kan Mami Leonarda. Kan uray ni dati. Sakit yun ang pain. Bakit titinulungan dak? Makaluwad ta amin kanyak. Iparte ka kita. Magsaka na kanyak na siya Bernadette.
Sumardang ka ngaminan nga agsangit. Tapno saan ka marigatan? Amangan no adapay mapasamakin ka. Brian, kabalak na ito eh. Uy no ipan kalangan iti doktor. Adan samat doktor dito yung universidad. Ada kalakit iti asidag ko. Awan ti mapasamak kanya. Dapay sumarunong klasik. Kabaalam ka di. Ikarikatag. Sayang na jak ang klase iti sumarunong subject. Anya ngaminan ni mami. Di lang makaura yan. Saan mo po mababalawan ni Mami? Ako yung tama pan iti balain ton malam. Sige, Berting. Agan anat ka, ha? Amumot nga tarang iti bumalay di tabakras ti turon dag iti agnana iti day tabalay. Kanya nga tati nakapampanunutan ni Bernadette. Anang i-drawing iti day toy. Kaslay sumat day tabalay. Awan ni Tata Alipio iti balay ta. Saan kanumat na nakita ni Berting iti turon? Ni Mama. Hello, Mama. Awan ka dito yung opisina, Rosano. Saan ka nung nga mo ti sekretarya tinabanam? Kandi na kanumat na awatan, dinagsaritaan nyo kiniberti. Papagbit lang, Mama. Adalang napataga na panan mi. Pumanaw ako dito yung opisina. Sige, bye. Bye, Mama. Sana mabali na maamuan ni Mama ti kayat ko asakpulan. Talaga biro ka ti pagnanaadan ni Laura. Kumusta nga ta tinagsaritaan ta ka ni Maureen? Inawaga kita ngam saan nakasungsong bata. Dimtengan na Bernadette ken Brian. Nakita kita itay di tawa. Magsaga na kayo. Mami, ada kami ni Brian. Naimbag ang malamyo, Mrs. Salva. Mami, ulit pagkawanan da ko, ma. Natangkan ti ulong. Anyat nagsaritaan tayo di, ha? Saan niyo kumapagungtan ni Bernadette? Hoy! Anya talaga tirantami ti anak ko. Ay ayatak launay ni Bernadette, Mrs. Salva. Nasaya at takayat dak ama kasarita. Tapno maibagak, anapod no titarigagay ko kinkwana. Gapo nga ta Amerikano ti ama. May karika na makiayan-ayat kini Bernadette, ti ko nam. Ha! Amangan no may saan ako rapay kan mamirmirao ti inam. Kat ambisyosa na ki asawa ti Amerikano. Saan niyo kumang iramraman ti inak, Mrs. Salva? Mrs. Salva. Kalata nagbali ti awak mo kanyak. Tita ko namlatan. Tapno sana nakabakbakat ti langak. Napintasak pa lang iti panakunak. Nasahil ka di tirik na, iti naibagak may panggap iti inam. Ha, Brian? Ay, kuha tita. No sana agapo ka ni Bernadette. Diyak ko makanunungan ti ayanayat yo. Ngam kwedaw ka, no paglulukwam ti anak ko. Saan mo pagsangitan ni Bernadette? Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Mami, Mami, agyaman naglaunay. Oh, nakiti na nagiro ti panangarakot mo kanyak. Sakag-sangit. Ada ka derong ba nga sangitam? Magkasangit na kitirang sa ko, Mami. Agyaman nagtasanda ka kinagura. Gapoy ti pan nakiayan-ayat ko kini Brian. Saan mo natungpal ti karim kanyak? Ang aman niya ba'y? Diyak masupyat ti relasyon niya pa ni Brian. At adaring magkati panagadal ko, manipat inaklon ko ni Brian, Mami. Narik na kini Brian, ti panangipatag ka kinaragsak. Apay? Saan ka kadya naragsak iti pamilya tayo? May tad madami na kayat mo ah. Sa bali ti ragsak nga ipaay ti pamatag, Mami. Put na matiti. Oray ka sa no ti kaaddo ti kwarta. No awan pamatag, amay paay iti may sa at tao. Useless.
no saan laaga po kini Bernadette. Ang mga nodyak ko manakatupal. Napabain na anak launay kini Tita Maureen. Inramraman na pay ni Mami. Jak maaklon dagiti imbagbagana maipanggap itinag. Kasla kayat ko ti bumalas, iti pan nakapabain ko. No addala ko mapangipapasak iti pungtot ko. Agpadpada kayo laki ni Bernadette. Talagang agama kayo? Nair-irot paikit diti panangarakop mo kanyak. Agyaman ak Maureen ha? Agyaman ak ta saan mo apinaay ti pagragsakan ti anak ta. Talaga patpat kim launay ti anak ta. Napatpatag sakit di talaga ni Bernadette ngam siya kaasawam. Saan mo ko maapanunutan na ita? Ay ayatin ka unay Maureen. Agin lalailo kan salang kanyak. Anak ta ni Bernadette. Awan sa bali panunutan ta no saan at ipagragsakan na. Oh, apayakas ta tila nga masimangpat, Brian. Naragsak ka kuma. No nagkuyog kayo manan ka ni Bernadette ang nagpasyar. Kimuyog ak kini Bernadette ana panigibalay da. Talaga anaungat ni Tita Maureen. Dandani jak nakatapal. Iti panang pabain na kanyak. Apay, anya timbaganakan ka. Jak naruam ang mapapabainan, Mami. Ngam tikang runaan ajak na gustuhan. Ti panangiramraman na kada kayo. Anya? Ambisyosa kayo kano, anak kay asawa iti Amerikano. Brian, aghanos ka. Kasta tinapudno nga agayat. Agiptor ka. Kasladyagon kabaalan ti makisango. Ang mga nojakton makatapal. Pangaasim. Diyak kayat amang nagtikastakan ka. No ay ayatam ni Bernadette. Ayatam ti si bubukal a pamilya na. Good morning, Daddy. Nagpintas lakit din ti balasan ko. Nangrunan na kas na nakaisim ka. Agam, may sangsangayan ti kinaragsak mo ita. Amok nun niya ti kapuna. Ni Daddy talaga. Agyaman nag-unay kada kayo kini Lola, ha? Gamni, apay kas talaga ita matam. Rabi nga mina ni di makaturo ka, Dad. Pinampanunod ko ti reaksyon ni Brian. Iti pa nang pabain ni Mami kan kuana. Inramdaman na pa'y ngamin ti Mami ni Brian. Apay, anya timbagana, may papan ka ni Laura. Ni Tita Laura ti kayat yung asawan, Daddy? Amoyon samat, amoyo tinagan na. Anya ti imbaga ni Mami, may papan iti ina ni Brian. Ambisyosa ka na asawa iti Amerikano. Anya? Diyak kumakayat nga baga kada kayo, Daddy. Kayat ko ang malagaan ng tiriknak. Apay, anya tayo dyan? Nagsangsangit ak kita'y bigat. Inawagan nak namin iti cellphone ko. Kasta unay apong tot na. Naimbaglangan tata ni Brian anang liliwa kanyak. Nagdanag pa ikiti tamang ano niya ti mapasamak kanyak. Amo naman sana mabali na masaktan ka. Bayan nyo daytan, Daddy. Saan nyo ko man nasalangadan? Diyak kayat nga agsubang kayo, gapo kanyak. Ita'y pailang nga nakapanaw ni Brian. Saan ka kadipay ang mapan mangopisina, anak? Uray madamdaman ton tatang. Imawag ak iti sekretarya ni Norman. Nga mga noal daw ton ang makastrag ak iti opisina. Nagunaglakit din ti panagsinay mo. Apay, anya ay ati kasla na unag apang panunutan. Tatang, Kasla nakaadayo ti turong dagiti matang. nasa irtirik na kitindanon kanyak ni Brian nga imbaga ni Maureen iti anak ko. Anya? Ambisyo sa kano anak ki asawa iti Amerikano. Anya? Saan nga tanga? Ang no agatap asikati ina ni Brian. Laura, No makita yun lang kumatilangan ni Brian idisib mangpat. Makapungtot.
Numabalin lang at ako bumalas ti anak ko. Oh, no naamwakla ko maadagos dayta. Binagbagak. Kasaritak inton malam. Ti pagbutbut nga klaunay tatang. Ang mga no agsubli ti kinaloko na. Saan mat nga ta ano mabagbagaan? Iso nga itata na sa papay. Masapol ang mabagbagaan. Luko, dayta ti gunggunam. Anya ti di mo sumrakan iti pagadalan. Kat di mo matparikot ti gasto nga agadal. Di ka pa'y linuguban. Kakaiso na ang mapanunot ko nga ilugan ni Iman. Di ka no sumrak tamad-mad iti bagina. Di ison, tinang ipapasak iti pungtot ko. Bigbigat na nakit din daya amay sa pagpungpungtoten. Ibagak lang nga rodan nga danapat nga rami da kidirabi eh. Sapay lang inyawag na, asyak ka no ti kurang idirabi eh. Buisit mo tayo tingoyak. Kasano, adi ka aguya, kat agsasarunod ti panagsusop mo iti sigarilyom. No, jak la pampanunutan na makapada kasi ti panakasayat tirik na ni Bernadette. Itunay ko kumapin nagsangit iti imatang ni Brian. Nakasaritam gaya mo ni Danga gaya na yat. Iso, anagbarte kakdad. Daya Brian ti pinabaynak. Imparupak nga ambisyosa ti inana. Anak asawa iti Amerikano. Pinabay na madangdanggan ni Bernadette. Awan bibiyang ko. Noon napabaynak. Nadagsantirik na iti daya Brian. Tsak na mo no apay. Saan mo ka diya dinamag, ti may panggap iti inana? Saan ka interesado, Dad? Saan mo na dito ti pagsaritaan tayo? Adadalaan agpungtutak. Sana ka ambisyosa. Tsak ninamnama adumtang day di Robert iti biyak ko. Saan ati kinabaknang nati kinamat ko kankwana. Nariknak ka ni Robert tinapudno. Apa na kayat? Sana rumpang agsangit ak. Tsak kayat ti bumalas. Ngamno ituloy dak nga iruruman. Kan iramraman da ni Brian. Sana rumbang da ito yapang panunutak. Diyos ko. Yadayunak ko may ti sulisog. Tsak kaya't nga ramatik ti kinabak ng day di Robert. Tapno balsag dagiti nang iruruman kanyak. Dahil tatimpod no ni Bernadette kanyak, Mama. Nagpakpakasi, adyak ka man salangadan ni Maureen. Talaga ni Maureen. Namin anon ana ospital ni Bernadette kapukin ko ana. Saan nyo ka man salangadan ni Maureen? Kitaan nyo pag-imbagan ti anak ko. Sana balin nga ibturan na ti panakapasakit na. Saan kami lakit di agsubang agasawa? Awan day chay a Brian. Mama, kurak man no awanan problema yo ka ni Brian. Ipagpagapuklaan iti apo ko. Ngam na adala ko mapamuspusan nga agin na dayuda. Sakit ti ulo. Naituro ko kayo dito sa sofa. Oh, di katugka nga ti mga awat. Ang mga numadlaw na nabartek. Hello, Mami? Saan kan anadanon dito'y balay itay nagkapuak iti opisina ni Rosano, Maureen? Adak, dito'y balay ni Dan. Apay ka di? Saan ko pa'y ngamin ang nakasarita ni Bernadette may panggap iti panakisaritam kadakwada kini Brian. At anay baga ni Rosano? Ka? Anya day jay? Impulong naksa ni Bernadette. Naragsakan ni Bernadette. Kasi papalubos kamatlaang iti relasyon da kini Brian. Nakairero ti panangarakop na kanya kiti nalaw sa ragsak na. Oray ni Rosano. Napatid kanya tirik na ni Bernadette. Nga may bagag kada kayo ti pudno. Nadagsan tirik na iti dayjay a Brian. Sabay ko ma, taadan tumatla mapanunod ko ang pamuspusan nga agin na dayuda.
Kasta? Kasano? Marik na kat ayatan launa ni Bernadette kaya lalaki. Laglagi po niyo kumati kasasaan ti salon at ni Bernadette. Amangan no saan na kabailan. Saan ka kumangagpadlaw, Berting, ha? Ken laglagi pa. Sana mabalin nga da sa bali ang makaamoy ti daytoy. Nang runa kada mamakan mo rin. Sige, papan ka. Ado ti kahit ko amamuan, may papan ka ni Laura. Pagparparik na kanya. Isumot lang ni Laura Richmond kin stockholder ti korporasyon. Ngam, nupod no day nga atap ko. Kasanon, dumaktakkel ti shares na iti korporasyon. Oh, tsak maawatan ti riknak. Madanakanak. Ti pampanunutek. Lumamuan da ito ni mama. Nang runa ni Maureen. Diretsong sakit ti klase ng agmalang. Itala nga makita ka, Bernadette. Nasa panalpas ti klase kit tayo sakbay ti pangal daw. Namna pa na kiti library. Narigatan na kami ni ti may sa subject ko. Sa adapay assignment ni. Nasirib ka, Mike. Adalat na pagkapsutag si Kamat. Di na ko mga rod inawagan. Uray, rimuarak ko aging matang iti meriendata. Pasensya ka na, jakmatan na lagip. Inspirado ak namin nga kadal. Uray, di nak makita? Usus! Agkit kita tamatlata. Naragsakak, tanawayatan iti ayan-ayata. Awanan ti problema kadag iti dadakkel ko. Agpadadamamin kon lulong. Ana istrikto. Brian, malagip mo kayam. Amangan no kayatan ni mamim ti makiam amo iti pamilya. Saan na kumakaguray ti daytoy ngay bagak Brian? Nakita kami na nagkamuol ni Iman. Sa di na tinakakitaan nyo kini Iman, Lolo. Madmadin sa tibagina. Iso Disimrak iti pagadalan. Naggapuwa kiti balayda. Tada na pateng ngay bagak iti ama ni Mayan. Lolo, lading itak. Diyak nakatapal. Ni Iman tinang ipapasak iti pungtot ko kini Tita Maureen. Hanggang kaasimat ni Eman. Ken, amo ka din ni Bernadette na sakit tinakam mo kinimamit. Saan ko nga imbagapay kin ko na? Kinasarita na. Nagpamarangak laangan, Lolo. Manyamat ta ni Brian. Dila na asyanan ka ni Eman. Kat madmadila nga rudan ti bagina. At kababain pa iti pamilya na. Ay, wan nga rod. Agam na yung baglakid din tayong pagpagapu na kanyak. Iso, sanda na nagtagtagari. Saan mo kuman asalangadan ni Brian? Uray ta kinasaritak matag. Talaga nagimulay ti sakit tinakam ka ni Maureen tatang. Saan kumarumbang ani Eman tinagikaro? Ay, madanagan ak narod niya ti aramidan na. Saan mo napakasikuran na ita? Nagsarita na kanumutayin nga agayan ayat. Sumbatak labit ni Simon tatang. Itaman pa'y nga umawag. Wala, sige nga rod. Hello? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilayang programa tayo, Iloko Love Stories. Madanagan aklagat nga rod niya ti aramidan na. Saan mo napakasikuran na ita? Nagsarita na kanumutayin nga agayan ayat. Mabit lang tatang. Sungbatak lang ni Simon. Itaman pa'y nga umawag. Hello? Sige. Agyamanak. Bay amlatan. O sige nga rod.
Abay, ni Rosano lakit iti akin aramid iti daytoy. Ne, apay anak. Sino timawag? Ni Simon dayjay tatang, ti maysa kadag iti tao ni Norman. Adala ang imbaga na kanyak. Oh, ni Brian. So, ti agturong dito ayan ta. Napatigsakit iti pagsarsaritaan niyo ni Lolo, Mami. May panggap ka di iti panangkabil ko kini Iman. Ay, saan ka kumama kagura kanya, kapog? Kasimot nga may niman. Inak to dumawat iti pamakawan, Lolo. Kasaritak pa'y. Asanak na ipulpulong kini Bernadette. Amangan no kabutang nakton ti kaya nayat ko. Wino kagura nakton. Sige anak ko, masapul ang makigayam ka kini Eman. Di munto ko man ululitan. No ada kaguram, saan ko maasabali at tao ti pagipapasam? Amok ngay pampamuspusan ni Rosano. Tapno at damaamon na may panggap kanyak. Ngam, apay nga aramidan na dayta. Saan mat nga ta? Mabali na kayat na laang panagnagan ti atap na. Asyak ti ina ni Brian. Anya nga ti aramidan na nukas pangarigan. Damaw rin kan Mrs. Salva ti problema. Saan dalangan nga iruruman ti anak ko? Tsak panggap ti agibalas. Ngam, tsak laamon no mapilitan na. Ni Bernadette. Primura ti kwarto na. Si Mang Budlagayaman, Bernadette. Agsaro na tayo lang nga din kang mami. Mga anak ko may timerienda. Sa agsublimat la iti kwarto. Kasta, saan kayo mata naggoyo kini Brian? Saan mami? Taado ti assignment ko. Kanayon mat nga kita kami di universidad. Sisayat pa'y napasyaran na ka dito balay. Ang mga nasa dino la ditan ti pangaw-awisan na kan ka. Amo ka masirib ka. Mawatam ti kayat ko asawan. Nakita ka limidom kirupa ni Eman. At dapay sugat iti takyag na. Nanano ka no? Kunana natudok iti sanga ti kayo. Kasla saan mat? Kaslamat nadangran. Kasaritak tungan. Amangan no adda ng dangran kin ko na. Naglukodan. Nagsingpot mat ni Iman. Amang ano mapanunot mo nga ibalas ti pan nakadonor ni Eman. Saan ka kumana rumamaraman? Kasaritak laan. No anya talaga tinapasamat. Masapul ang masigurado. Masanak na ipulong kini Bernadette. Halo, abalayan. Abalayan, sa dino ti ayan mo. Imawag aki jay balayo, kati katulong mo matla tinabati. Kalablabas ko iti sango ti pabrika. Na traffic. Umatadon sa ti trabahador da. Anya? Maya ti anayas ti pabrika. Talo dagi jay nakita kada nagkalalugan da. Dagi jay nga ta ti agalala iti produkto da. Saan atay tati kayat ko pagsaritaan ta? Ada ka dinapatag ngay bagam kanya kabalayan? Inton maminsan laangan, at agayang papanak. Talagang datang-tangig ti abalayan ko. Inidap na lata na di pa'y nag-goodbye. Nanyalagat ngagpaison di arami ti duma abak nang. Kasla ko kwada ti lobong. Nakaguran samot ni timbagak. Apay, ti kayat na isulaang ti baknang, isulaang ti anak ti Diyos ako nada. Inranta na nga ta, nga ilim mga anak. Taging kay ta, kaguranak may lang. Mabalin ko kamaman na nakiddawan ka ni Brian, akayat ko amam-am mo ti inana.
Ngam kasanon no mapaniknikak ani Lora ti inana. Kat maamon na itani Maurin. Supiyatan dalakit di ka ni mama ti relasyon da. Buwisit at kitiday Jack Floro. Tapay mama, anya ti saan nyo ang nagkinawatan ka ni daddy? Inistorya na pailaan, adumurdor as ka no ti pabrika. Umad-ado ka no ti empleyado da. Anya ko matidakas na. May saka pa'y. Mama, agyaman tayo kumakit di. Tati panggip tayo ang negosyante. Maipayan iti trabaho na iti tao. Kan ti mapastrik tayo akorta, kat dakkel ti may tulong na iti panagduras ti ili tayo. No kumaawan day ta a pabrika. Saan ana panunot dagiti daduma at trabahador ti nagikat iti faktorya. Kalintugan da ray ta mama. Baro apadas para kadakwada. Anya ka kadiha, Rosano? Panagkunak, awan ron ba nga pagbungtutan nyo? Panawan ka manlangan. Oh, nakagura lakat nga rodan ni mama kanyak. Di na lang mabaliwan ti ugali na. Nagpiksa lagi din ni katawam. Amuya lang aro ng tiwagali ti katugangak, Dad. Doon niya pala kaming tinang istoryan nyo, di may panggapi di pabrika. Dinamag naman ngamin no sa dino dayan ko. Anya kumatidakas na itinayta. San aya, adinayaw yung ti kinaduras ti pabrika? Ibilbilang ti katugangak akalaban na dayja pabrika. Kalaban ti negosyo da. Wanagam sa bali mo't dayjay. Basta, sa bali a kumpanya, kalaban da. Ngam, adadaman nga tanti, gura na kada kayo, no maduktalan man to. Ada kayo, tinangyahente. Itinagdiswano na nagtakdiran ti call center kan ti pabrika. Tanya kumatikagura na itinayta. Kat ahinti ak kadagiti daga. Dayta ti trabaho. Ay, awan, no da tayo pa iti agsinupiat dan. Awan kasis ka na, day tabanag. Isabayan yon. Anya lagit din niya balayan. May bagay launay tinagan na alyon narta. Dilamon ti pakabasbasulan kan kuana. Makamon ipapuso na ti gumura kaniya. Urayag nga isunto ti umawag kanyak no adda kasapulan na. Darusano ti adda kasapulan na kaniya. Nga mga no addan tumanen parikot da. Min mapanunot da negosyo da. Damag ko nga umad-ado ti stockholders iti korporasyon da. Ops! Ay! Nagistayan ako. Ay, naiginak mo titipunak. Tanda ni akit din na para. Hoy, si Kaalakay! Ah. Mangisagsagmak ka! Na, isupay ti makaunget da iti abakay. Idinto nga isu dalagarudan. Kan iti driver na taking pasol. Makapuntot tay. Nay, timsaan. Nay, ni Mrs. Salva. No kaya mo ti agpakamatay. Saan ka ang mangiramraman? Na, Ingka aglemas si Karayan. Mrs. Salva. Awan pa'y tinagbaliwan niyo. Sika? Iti kinaado ti tattao. Sika pa'y laang ti madalapos ko. Saan kayo anakaruunay? Wain, siyak ti dandanin na dong pariyaw. Naigidak may. Saan nakasungbasungbatan si Kaalakay Alipyo? Asino ka kumalaang? Umanugot ak nagpa-share time ton malam. Ngam apagbita ko malang. No, day tati kayat mo. Ijay parki lang arudan ti pagpasyaran ta. Ada na pinta sa pangalan ijay asidig na. At agayam tsak na ibagakan kay tay bigat. Nalagip na ka ni mami di rabi. No mabalin ka no. Kat ijay balaylatan ti pangpasyaram kanya. Saan na kadi akayat ngagpasyar ta? Tapat maliklikan ta ti sulisog. Agad-adal tapay lang. Uray agkasarta ko mapaikitin. Anya?
Mabalintan tumot nga ituloy ti panagadal ta, uri agasawa ta. Brian, panghasim. Saan mo kumapanunutan dayta? Ubing tapay iti dayta pa na. Lagaan na karo ni Mrs. Salvatatang. Di pa yan nagbaliw. Kunamnubak ng launay. Jak ko maistoryahan ken ka, tamok ang masaktan ka. Tatang, no ammo na lakuma asaanen akas idi. Ang nagbaliwan ti panawan. Akabailakon ti makipin natas kadakwada. Lora, nangaton tinaragpat mo. Ang laglagipon kuma. Ulitek, kanayon kumalatta ang nakabadek ka iti daga. Amok day tatatang. Ngamasaan nga iti agnanayon kat iroromanda tayo latan. Ay, di mo kuman padakilin na ito abanang. Da Brian ken Bernadette ti pampanunutek tatang. Napatigmat nga ta, ti apo ko da, Lora. Iso nga ulitik manayin. Saan mo kuman agamden ti bumalays? Saan ka apaadipen iti guram? Agmamala sa klaunay itangal daw, Rosano. Mama, basit laban nagtipanggurguran nyo ka ni Daddy. Lipatan nyo daytan. Naimbag ko mano saan adinagdagan day nga alipyo. Ah, Tata Alipio? Apay mama, sa dino tinakakitaan nyo. Danda di napadungparan ni Berting. Noon niya mo ti pampanunutan ti loko. Hindi yung ganang napadungparan. Nakabumbuntog kami na magmag na, Rosano. Anya kumatinam namaan apaglupusan ti biyag dayjay alakay. Awan mo't serbi anapaadal na ni Lora ta agrigrigat kanuma ti jay Nueva Ecija. Pagkalmaan yung tirik na yo, ang mga numasingayo ni Bernadette. Napan ko kinita itay iti kwarto na. Agbasbasa ka ti libro na. Ni Maureen Gayam, Adaak pa lang iti opisina iti nagpakada kanya. Anda ka no papananda ka iti barkada na. naimbag pa'y ni Bernadette. Saan ang makibarbarkada? Napatagken ko na ti panagadal na. Agyaman tayo. Tamo na nga ipatag na iti patigmaan nyo ken kuana. Kalkalpas ka nagbasa, Lolo. Uray da kayo. Siriring kayo, pay. Sang patkulan. No di na kumapinayaban di may isang amigo. Imayak kumaditata pinasyar ka. Uray inton maminsanin niyagpasyar kayo dito balay, Lolo. Ada ka didita ni Mami? Abday tay bigat. Pimanaw mo lang. Ang mga nukadwa naman ang dagiti barkada na, Lolo. Sige nga, Rodan. Makaturturog ako, Lolo. Bye. Makilugan ka lang arudan iti kotsek. Numapan ka iji balay da, mian lolo. Iji matlam ti papanak. Tasukunak ni Iman. Kalugan mo lang ida. Tapno makainot damat iti pagpliti da. Diyak namin nakasarita edi kalman. Tayong pasyar ko ni Bernadette. Kaya't ko asiguraduhan. Asaan ami ikaglis ti dila na. Nasinggit damot nga rod kini Bernadette. Brian, Diyak kaya't amadadaalak kini Bernadette. nakasaritak mo't idain. Kan di mo't kinasarita mo. Kaya't ko lang ti makasagurado, lolo. Wala, mapantang aruda. Gaya mong lang ni Iman. Nasingpot mo tayo dyan. Nasapan nalpas ti klasik, Lolo. Iso na kaumayak dito yung mula nagtulagan ti apagkitaan. Amang nodyak tumasang ngamin no rabi. Kumusta ni Lulam? Diyak nakasarita ni Lola di rabi. Nangag ko ti pa nagsarita da kini Daddy. Diyak imas si dagkadakwada. Takas na napatag ti pagsarsaritaan da. Impulong naklakit de kini Rosano. Sa moyo matan, Lolo. Pasiga negosyo ti pagsarsaritaan na gijay. Nigayam Brian. No ada problema mken kuan na ibagam lang kanyak tasyak ti magisarita ken kuan. Awan ti problema may ti ayan ayat mi, Lolo.
Naragsak kami. Nagtulad kami ngay pas nagmiti ang kadal. Nasaya to kasta. Ala, mangandang nga din. Uray, tatamutan ti order ta. Talaga masirip ka, Bernadette. Saan ko na problema ti assignment ko? Agyaman na klaunay. Di may mayat no dito talaangan balay, Brian. Makapagtinulong tapay ti assignment ta. Naitaman ti kunak kada kayo nga gayang aya. Ag tinulong kayo iti panagadalyo. Nag-asa tak, anak ayan-ayat ka ni Bernadette, sir. Napintas ka na singpat. Masirip pa eh. Ngala, ituloy nyo lang tagsasarita. Agtimpla akbiti ti kapek. Ay, gayam, nanggang ko itayan ti busina tilugan ni mama. Di mo't lang makastrekan. Impanam naman ni Engineer Manahan. Nga awat ti problema iti Paktorya. Lola, makaungunta si Mangpad. Dagiti awanan bain at trabahador. Pumaanaw da no kayat da. Mama, adas ang ngaili tayo. Brian, saan ka anadlaw? Naimbag arabay iyo, Mrs. Salva. Adan sakit di problema. Adya ko nagbayag pa eh. Pasensya ka. Basit lang dito abanag. Itultuloy ito agsarita, Lola. Daddy, itulod ko lang ni Brian aging ga iti gate. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. At dala nga ro na makapungtutak ro sa ano. Dakit din na puutan, adim mawatak iti pasensya iti dayjay a Brian. Di kay tumalang amin na nakapagtagpal. Saan nyo kadi anadlaw ti kotse ni Brian di Tarwal? Isupay ayaday tatikit kita. Makapungtutak kini Engineer Manahan. Numabalin la ko mga ikatiklangan. Sana dahi tati solusyon, mama. Apay no ipabusoy la kanya kung dahi ta problema. Tapnoan niya, patgamon tikid daw dagiti trabahador. Nabayagan na kalikagom dati pan nakaipahay ti umno a sweldo da, mama. Kanayon amala daw ti sweldo da. Saan na nga adda pagpungtutan, Rosano? No makita ti board dahi ti a problema. Makibiyang dalakit di. Gatangak aminen a shares. Tapno bukod tayon a negosyo ti Paktorya. Pasensya ka lang kuman, Brian. Kakaiso na ngay may ka nagpasyal dito balay. Adan sakit di problema ni Lolang. Iso nagbainak. Kapilitan ang nagpakada akon. Mabainak na rod kan ka. Manya, nakita mo no kasanong agungat ni Lola. Gagangay lang nga makapungtot no adan naragsan agapuna. Nasaya at mat, di pa nakisarita na kin ka. Ang mga ururayan da kan. Mapan ka nga rodan. Agan anad ka kumay di pa nagmaneho, ha? Agdiretso ka ni agawit di balayo. Papanak kumapay lang amin. Amo kong orayan na kan ni Mami. Ala, mapan kan. Bye, Brian. Simre ka ni Bernadette iti kwarto na. Nabayag pa lang ata ang nagsarsarita da ka ni Brian. Nupod no ti atap ko, ani Laura ti inana. Kat maidanon na ti pannakangagnay ti problema ti Paktorya, ang nagpungtutan ni mama. Kaslan adda pa'y ang nariribok ti paragbiag mi ngamiti. Nay bakit di tasaan pa'y adinilaw ni Brian ti kaawan ni Maureen. Nagdiritso ka gaya mi ti balay da Bernadette. Sanak pa'y matanabayag si Mangpad. Dimtang kami ni Mrs. Salva ang makapungtot, mami. Iso nagpakadak adi na oras. Kinagura na ka diti ka, Adam? Ada pagpungpungtutan na, mami. Probleman sa ito'y Paktorya. Nakabakbak nang da? Saan da matlangan amarisot ti problema dagiti trabahador da? Daytan samat lang kami nagpababak ng ti aramidan da. Mami,
Lipatan mo dahil, Brian. Ala, ingka maturugan. Tsak matan nakatap. Naimbag-abigat niyo, Lola. Naimbag-abigat mo mat, Bernadette. Kadwan na ko na mamigat. Ni dadim, Nakaringmat nga tan, Lola. Amoy yung matanday jay. Pagmurmurayan na timang lukat iti computer. nalipatak laang tinangbilin ken ka idirabi. Saan ko mga istoryaan ni Brian iti pamilya na ti panagpungpungtot ko asim mangpot. Saan namat nga tangaramidan day ta, Lola? Oh. Agar armusal ka ba't gaya man? Kini Bernadette. Mami. Pinanawaklat ta ni Rosano na kasama ti computer. Binikat na kasta. Anya ti kayat yung mami? Kape, wano gatas. Siya kung pagtimpla. Kapela tatiha. Ngam, ikam iti creamer, ha? Hantay ito ti dayawag ka ka, Bernadette. Nalailo ka kanyak. Siyempre, mami. Gapot-apot-pot gan kayo, nay. Thank you. Kas naidumduma ti kinaragsak mo, iha. Nagkuyog kayo kadimanan ka ni Brian na nagpasyari di rabi, Numasansa na kasta mga no agasawa kayo adi na oras. Saan to ang mapasamak day tamaw rin? Nadatngak idake ni Brian idirabi. Yung nagpakada matadagos. Nasaya at no tinungpal ni Bernadette bilin ko kankwa na, mami. Makasulisog mo't dagito yung babae. Agasa, isuda pa yan ti, mangipadlaw iti motibo. Kurang laangan nga agaran da kanya. Malagip ko lang arot, dagiti babae ang nagbalin apas at iti biyag ko. Idi addaak pa ilang iti Amerika. Mabalin mo't nga ta pumatulak, saan lakit di ang makita ni Bernadette. Ni Bridget ti 6 second na pigsa ti 6 apil na. Subukok to, inton, at danaan anay agundahoy ko. Matulagak lakit di anay bag. Apay kit din asaan. Ngam ni Bernadette latta, ti ay ayatak. Di nakpala inuray dita opisina. Napatag ka diti bagam kanyak. May papanitihan niya. O sige, pagsaritaan tantuan na imbagday ta inton madamdama. Makasangpetak tumat nga tan, di ta pabrika inton madamdama. Nay, Laura, anda ka pa imot lagaya. Pumanawak ko man, ngam inawagan nak ni Norman tatang. Ada ka no problema iti paktorya dagiti salva? Kasjay matlang itinangag ni Brian. Ni Brian? Anya tinamuan na. Agpupudot ka nun ni Mrs. Salva asimmangpet. Kapilitan ka nun ang nagpakada adi na oras. Naggapugayam ni Brian iti balay dagiti salba. Dayta ka nung amin ti imbili ni Maureen. Nasaysayat ka no apasyaran na ni Bernadette iti balayda. Ang mga no sa dinula ka nung amin ti pangaw-awisan na. Nasaysaya at mutkit di ngagpaiso. Iti kasta, mailiklik na iti sulisog. Ang mabiit lang. Anya ka riti problema iti faktorya. Nababa sweldo. Saan pa'y ka no akumpleto? Nay, ay kasi namot ang araw dagiti tao. Pagtrabahon na. Ang awanan bibiyang mo iti dayta. O sige nga rodan tatang. Panawan kayo pa'y. Oh, sige anak. Gananad ka. Diyak lang ang ibagbaga ti planok. Diyak maliklikan ti panagsango mi kan ni Rosano no kastoy lang. Hello, Dad. Amoyo, parbango na, ni tayo nakasangpetak. Nakigidanak anamigat kada Bernadette kan mami. Ngam, nagsubliya ka naghida ta makaturturo kak launay. Ikan to lang amin mangliway man nga agpuyat. Sa kanayon ka mabartag.
Ang mga makaala kay ti sakit mo iti dayta nga raramidan. Well, no agsakit kat matayak. Una yan, aragsak ni Rosano. Tama ka asawa manen. Pero ka nalakit di daya loro na matayak ko. Nakalagip ka manan nga agimon. Aging ka katita. Da kayon tumat nga mindad. Kasla kayat tiyo matayak kon. Sa bali tinagawatam itimbagak. Pagpagaan ka lang. Ay, sige tayo tuloy ko ti baturog. Umayak tulatan di tayo na saya atin tiriktak. Bye. Ay, kawan, tumat ti nasaya at pagsarita. Naimbaglangan. Ta saan na kami nakita kini Bridget. Diretso man ti klase kitang aldaw, Brian. Iso nga italangan nakita ta. Awagan ka kung may dirabiing. Amang ano nakaturog kan. Nagsarsarita kami pa ilang amin kini Mami. Ada ngamin kinid daw ni Lola. Kababain mat ano maaman ni Mami manasang patam ni Lola nga pungputot. Anya? Ano, naistoryam ka di kan kwa na? Saan Bernadette? Awan ti pagdanagam iti dayta. Amo nga noong tan na kanilulam iti dayta abanag. Saan matkit di? Agyaman ako na kan ka. Nung uray jak imbaga kini Mami. Kaslaan mo na ti problema iti faktorya. Naimbag tayo may kayo dito opisina, Mama. Nakadanon adagos iti Manila ti problema manen iti pabrika. Ketan niya, ti kayat mo asawan iti dayta. Palubusan dak kumaamang result iti dahi ti a problema. Sakbay amaangay manen ti board meeting ditoy. Nagado a problemam iti korporasyon. Siya kun ti makaamo iti daytoy. Ngem adain tedda ang memorandum kanya. Anya, kasla asino da akalaingan. Ipalubos mo akas tati aramidan daken ka. Ado ti baknang stockholders ti korporasyon ngem da tayo. Saan tayo ang mabukudan ti desisyon? Sakbay nga agramaram da ti a problema. Palubusan dak kuma. Sadla nga pabor kanyak daytoy Norman. No kinabaknang, agsubsubra dagiti tawid ko iti daydi Robert. Nagtao dak iti nakurapay a pamilya. Amok no anya tirik na ti mayro romantikalentagan na. Inton makasublikan dito'y probinsya. Nakasaganan ton ti amin. Okay, sige. Bye. Tsak inarapap daytoy agundaway. Ngam, mabalin asyak ti makatulong iti daytoy aparikot. Dandanin. Jakon maliklikan ti panagsarita mi ken ni Rosano. Mami, Oh. Apay Brian, awan ka diti klasem? bakante kita nga oras. Agsubliak mo't laadago sige universidad, Mami. Awan lati kasyo dito. Kita kiti drawer ko na dapay na bati. Ada ka ti date yo ka ni Bernadette inton malam? At dalang napatagagatanga. Isa marabihan ak tong agawid, Mami. Umaday ka din ti 5,000? Agyaman ak launay, Mami. Ure siya. Amang hanudyak kabaalan asong batan dagiti daddo mga assignment ko. Kabailam dayta. Agtalag kay ti bagim. Brian, saan ta pala nga makapagpasya rin ton malam ha? No, ada problemam ka dagiti assignment mo, awagan na to. Agpaisuro akto lang kini Mami. Sa bagay, oray ta masirib ni Mami. Nagturpos kaya makumlaud eh. Sayang. Jak natawid ti kinasirib na. Adaday takan ka. Sa bagay. Agpada na singpat dagiti dadakkel ko. Nalukuak. Naimbag tanam amo ka. Kasla makonsensya akmatan. Jakton ulitan pa'y. Oh. Saan mo kuma at agidagsan dito yung ibaga kabalayan?
Saan nga iti makibibiyang? Ngam no pabusuyam ni Rosano. Amangan no iso ti pangag dagiti trabahador. Saan nga agbaliw ti takder dagiti trabahador? Anya kuma no parikot dati swelduda. Saan tama mamnag? Nagnginangaminan dagiti kagatangan. No siyak tupay. Basol da, no apay anak kurapay da. Talaga, ngawan rik na dahito alyon, Marta. Ay, awan matlangan ni Maureen. Itay pa'y nga urayak. Awagam langan na balayan. Wino siyak langan, ti mga... Manipod, pinabangon mo ti rest house iti tapaw ti turod. Saan mo pa sinarungkaran? Ni Simon ti pinosgan ni Norman ang makaamo iti day tatang. Nalpas mata na nagtulagan da iti engineer. Nabayagan na dilim mabas ni Atty. Flores. Mas daw lakit di makakita iti napintas a plano iti day aturon. Nalawa day jay arrest house tatang. Kasla balay, taado ti kwarto na. Ura ijay kayon ton nga agnaad. Day kumakalapaw. Iso ti kayat ko. Mapasayaan. Uwin gayam. Paingawan mo't ni Brian. Lumlumnag ka dyan inay. Rambang na nga da kumaitan. Adan sa napataga papanan na. Ima ija opisina itay. Di mawat iti kwarta. Nay, ang mga numay sungsong matay na makibarkada. Bareng saan tatang. Mabain lakit di ka ni Bernadette. Ang bagbaga akto. Naimbag, ta pinalubusan na kamot lang ni Mami ang nakibiyang iti pabrika. Ngam amok ang makapungtot ni Mama Inton agsarita kami. May papan iti resulta ti panakisarita may kan-engineer manahan karag iti trabahador. Nagdakkel ti ganan siya iti paktorya. Ingato yung amin iti swelduda. Pagsasaritaan mi pa iti board, at kami nang iti direktora saan na pabor. Isuan natangkan tinakam ni Mama. Saan kayo matgayam nga kakasurutan? Isa problema dakkel lay taro sa ano. Kadawag ko, mabitlag. Hello, papay. Ano? Imawag ti chairman ti board? Kat impakam muna ti panaglusulos ti may sa direktor? Ken inlako na ti shares na? Apay. Oh, sayang. Masapula talaga ti board meeting. Well, sige. Pakamuan naktulangan, may papan iti day abanag. Bye. Oh! Adan sa akin dakkel problema iti korporasyon. Diyan mo, no maibilang ang dakala problema rito ay Maureen. May sakano ka na iti stockholders ti naglusulos. Kan inlako na ti shares na. Apay ka no? Ada ka di pa kay naigan iti parikot iti paktorya dayta? Pasit lang ti korporasyon ti Paktorya. Sana dahil tatigapuna ang nagikat ti may sa direktor. Saan pa yan nalawag no apay? Kasano nga rod daytan? Masapula mapunuan tinabakan tiyan na posisyon. Sa bagay, awan pipiyang kulit Rosano. Nagsalot-sudak laan. Amangan kid mo dumanon dahito kini Mami. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Nalpas kayo ang nagsarita kini Maureen. Ang mga numakaisawa nga iti dinasaya at iti asawam. Pagsarsarita kami kan ni Maureen, may papan iti Paktorya. Idi umawag ni Ardi. Sa nangag na tinagsaritaan mi. Pinabusuyan ka ang makibiyang iti paktorya. Ngam di na kayat asawan, apat gam tikin daw da. Gapoy ti paragikat ti may sa direktor. Mabaling nga damanan maangay a board meeting. Ket amangan no karaman to dayta pagsasaritaan mi. Gatangak dagiti siyesta, tapno saan dan ang makibiyang. Saan ang nalakang aramidan dayta, Mama? Apay kumasaan? Masapula mapagsasaritaan pa dayta. Nakita na kami gayam ka ni Derek ang nagsarsarita. Imasidag ka kuma tapno nakapagsarita kayo. Ang mga no adakit di na patag pagsasaritaan nyo. Kat makagura ni Direk.
iti panang singak kada kayo. Apagbid lang, mati pa nagsarita mi. Itay nakita na ni Bridget, pinanawan na kon. Bridget? Nakit-kitang sama tayo Jayan. Ipangpangas ni Derek anobya na ni Bridget. Nga makit-kitak matno ko nga da sa bali akakuyuyog na lalaki. Kasta ka di? Amok lang ni Bridget. Ngam tsak unay mas asit kan. Kasla sa bali ngamin. No amula ko man ni Bernadette. Pinagkarikmat kiti ni Bridget. Kan nagpatingka kami lang iti agak kan arakop. Dakkel tinagastos ko iti panagkuyog mi. Amo ka nakasaritam ni Mami Leonardo, Daddy. San nalaki ti nga imbaga kada kayo, da iti problema, iti korporasyon. Nadurasan ti korporasyon. May isa lang stockholders tinagikat. Santay nga mo, nuwan niya ti rason. Adado pa iti baknang nga stockholders. Gusto mo't kiti dayta na ko na yo, baknang da. Iso si kamat, gastos kala gastos. Papayasak din na kayo turungan ti saritaan. San nyo kumadadaalan ti aldaw ko, Dad? Tapnoy bagakmanan, awan ti makapasardeng kadagiti kayat ko nga aramidan. Sikan tupay lang aro ti makaamo kadagiti negosyo, Norman. Baliwan tanto ti agsarita inton bigat. O sige nga Rodan, tapno makainana ka. Amo ka na bannog ka, taadot inaramid mo itangal daw. O sige, bye. Dayto yan tinururay ko agundaway. Amok asaan kun amaliklikan ni Rosano. Adan sakit di papana, Lora na. Ada na patag nga si Kasuki dyan Manila, tatang. Amang ano agtalo-al daw no makalawas pa nga tatikawan ko. Napatag sakit ti dayta. Apay, may papan ka di iti negosyo. Wen, may panggapit ti negosyo. Iso ada kayong tupay lang ti makamo ka ni Brian. Nasingpet-meten ti barum. Awanan ti problema ken kuana. Ken adda ni Bernadette apang ipaayan na iti panawon na. Masapul lata ti mga sikaso kan kwa na tatang. Narigat no mabaybayan. Namnamam, saan ko abaybayan ti apaw ko? Malagip ko kitay. Awan ka di tinaibagbagana may papan iti pamilya ni Bernadette. Amangan no kayat da ka makamam. Ni Rosano lang ti addan interes ang makakita kanyak tatang. Dakkel ti panagatap na asyak ti ina ni Brian. Ay, dayta nga rod ti mang burbur tsa kanyak. Nuapay akayat nakaamakita ni Rosano. Diyak mo tatang, makipagkita ken kwa na, no, ada na patag agapuna. Malaksid ka na Brian ken Bernadette. Ada ka di pa'y sabali anapatag agapuna ang makipagkita ka kini Rosano. Kanay na mapuyatan ak. Magkano sak? Sana ka po tabak ng di pamilya? Tsak mata ni patag ti adal. Kababay na tsak makadal. Kat ti adal dagi tinaganak kanyak. Bernadette, diliriin ka kadipay. Wan lola, kalkalpas ko nagaramit iti assignment. Maturugak ko man, harabi nga minan. Intun bigat lang aruda nakasarita ka. Madala kayat ko adamagan, may panggap kini Brian. Sige lola, inton bigat lang nagsarita tayo. Makaturturog akon. Good night. Ano nga tatiba ka ni lola kanyak may panggap kini Brian. Hindi nga tamani. Tsak nadlaw na si Mang Batan. Ay, naimbag kiti tananos ni Daddy. Amo ka din nasayada kiti raramida ni Mami. Namsan aday tatirason anariribok ti panagtanada kini Daddy. Namin ato na nangag ko kini Mami. Asaan ka no apatpat ka ni Daddy? Diyak pa'y lang ibagbaga ka ni tatang. Noan niya tinapatag-arantag ija Manila. Ang mga nusan na kamaawatan. Ngam, napatagtiga po na.
No apay nga aramidag da ito Kayat ko ti makatulong. Sanan ang napatag kanyak ti bukod ko apagimbagan. Aramatag tinaytad kanyak agundaway. Tapno makatulong ak. Nakaturog sapay lang da dati kan mami. Makigidana kon amamigat kada kayo, Lola. Tamasapa ka sombra kidya pagadalan. Nasapa ang nagdigos ni Daddy. Ang mga nakasamo iti computer na. Ay, talaga ni Daddy. Pura ita dito balay. Negosyo lang tati pampanunutan na. Agkita kayo kadiki ni Brian, intun madamdama. Kanaing nakit-kita kami, Lola. Apay ka di? Manipod ngamin imay dito'y balay. Saan apay anaulit tinakisarita kada tayo? Bayan yun, tapagpasyarak to dito'y balay. Nagpada kami ngamin ama kumi di panagadal, Lola. Nabayag at talagan. Ajak imay dito'y lolo. Dandanimot gaya man malpas tiris house. Mabalin ba kiti na pagyanan na, apok? Basit lang ang tilipas na. Mayat sakit di apagyanak kabayatan ti kaadda ni mami ija Manila. Kinasarita na kakaday. Uwan lolo, itay laan. Adda ka no napatag nga si kasuan na ija Manila. Napintas ka di ija Manila, lolo? Napintas? Ang ano siguro tinagbaliwan na. Nabayagan na jak nakaapan ni Jay. Di kayo kumasimurot, lolo. Agiro plano kayo mo. Ay katawanan at ikaduam no ko. Akin may sa jak mapanawan nagitimulak. At dapat nagiti tarakan ko abaka akin kalday. Agka ka di asumrek iti opisina, Rosano? Iti pa nakasango ka dito computer. Nagsapa ka pa'y mata nagdigos. Adala na patag nga ramidag. Huwag gaya. Inaki di Manila inton maminsan na rabi. Apay? Ijay kano ti pakaangayan di sumaro na board meeting. Kasta ka di. Ang mga nada sa bali ang kasinarak mo ichay, ha? May papaniti korporasyon ti ranta ki Jay. Kargam to nga ro ti ATM ko. Ora ti credit card ko. Dandani pa yan, awan karkana. Ibagak to ka ni Rochelle di opisina. Sige, taituloy ko lang na ito Okay, nagidak pa lang. Nasakit ti ulo mo. Ulo ba? Awanan ti pagbaliwan ni Maureen. Maureen ni Mama. Nauma pa yan kan kuana. Nalagip na ka ni Lola iti rabi. Isungay tayo bigat. Kinasarita na kagpasyar kay Jibalay. Tasaan mo ka no pangay nulit imay. Apay ka no? Amangan kit din o. Napabot ngan kay di akong ungat anasang padam. Sana ka nagbutang. Naira na nga ta nga ada problema na. Adanto ka di pa'y ni mami inton rabi. Tati tsaka mo Amangan mo damat pa ka kumikuman na. Saan mo asigurado? Nagkadungaming nararamidan na no ko So, jak sigurado. Ito madamdaman nga sarita ta Mangrugin ti klasik. Ore siya. Adan klasik. No saan ka makita inton madamdama? Awagan kan tulangan inton malam. Weno, agkita tanto iti parking lot. Agkuyog tanto na mapan iji balay. Kung ni Doris mga awag kanyak, nibat kayang dad. Anyaman nga tanti bagana. Hello, Dad. Inururay ka balay tayo bigat, Maureen. Ay, tuloy ko tinaturog. Masurunak ka ni Rosano. Nagsapa ng sango iti computer na. Napuyatan ka man gatan. Nagsarsarita kami tayo ni Doris. Kat, anya mo timbaga kada kayo dahil babay. Awan man, ada ka dinas ka na mamwa? Ali. Ada kayo ka di dita balay, Dad? Nakarwara kon. So nagkita kami ni Doris. Ada na patag nga si Kaswag. Apay nga ron ginawagan, Dak. O sige nga ron, Dan. Bye.
Plano ko ti mapa ni Jabalay. Ngamjak magkaya madtano ni Daddy. Mapaanak lang ni Jabalay da Doris. Kanayon lataterapi kiti sango di pabrika. Kaya na pa yung simrag tidak kalatrak kita Nabayag, anak kalusutak. Nagasat yakin ko ko ay tidak ita pabrika. Narangay. Nalaing siguro ti mangimaton tawan problema na. Saan nagapokan niya? Saan kumanagatang ni Norman na ita? Napintas, ti pan na kay patakder ti pabrika. Ken napintas, ti lokasyon na. Ada kayo gaya man lala. Itay pinangarurayan da kayo ni Brian. Naimbag arabi iyo, Lola. Dadani mo ta nalipata kag paiso. Awan ka ti pay dagiti dadakkel mo. Kasangsangpat mi kini Brian, itay mawag ni Daddy, Lola. Ado pa'y kano ti asikasuan na di opisina. Ado ti ikam kamakam na tama pa ni Jay Manila inton rabi inubigat. Brian, kumusta ka? Ay, nasaya at mat, Mrs. Salva. Nasaya at kumano maamamok dagiti dadakkel mo. Ni Mami lang ang ti si bibiyag. Ibagak to kini Mami. Akayat yo amam-am mo. Ado ngamin ti as-asikasun na. Agrabi kayo na nagapoy dyan turod tatang. Anya pilang tinarami diyo dyan. Nakitungtungak namin kadagiti agtrab-trabaho iti rest house. Kabayatan ti panaginumda. Adan nakita ka may kapat iti lagdaak kalapaw. Ang isudan to kanon ti makaam mo. Ay, ni Brian tatang. Awan pa'y, nagkuyog da nga ta ka ni Bernadette. Nay, ngagpaisa. Adda kumaan. Kabayatan ti kawan ko tatang. Dito'y kayo kumapaylaan. Itay imay ijay turod. Nakita na dandanin malpas ti rest house. Ura ijay to kanon ngagyan. Naparir man ngagpaiso pagyanan ijay. Sige tatang, agluto ak iti pangrabian tayo. Awagak to ni Brian no saan to paya sumangpat. Adda mong busbusin na kanya. Tikot sini sa Rosano daytoy. Apay nga tadim saad. Agturong dito ayan ko. Brian, at nagagayam. Uwan sir. Imbilin ka nung amin ni Mrs. Salva. Akayat nak ama kasarita. Sayang, tagawid ka matan. Nasaysayaat ko manukadwam ni Mamim. Deta mo tiko na ni Mamang Yo, sir. Ado ngamin ti pakakumikuman ni Mami. Mapan ko na di Manila inton rabi inton bigat. Sa dino kano iti Manila ti papanan na. Ang mga nagkita kami. Saan ka masungbatan deta sa lutsod yo, sir? Ada ka no lang napatag nga si kasun na. Gusto ngamin, Brian. At ka nagnagan ni Mamim nga stockholder iti korporasyon. Laura Richmond. Laura Richmond? Idi ada kami pa iti Amerika. Malaksid iti pamilya day di daddy. Awan tinamamok asabali akabagyan mi. Pag nanaadan ka di dayta, aka nagnagan ni Mami, sir. Tsaka mo. Sige. Patuloy mo ti agawin. Sumrekak matan. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumaralo ngayon kami patangatang. Nagsinaruno talaga yan masimbang Puet Maurin. Naggapo kano dito ni Brian. Nakapagsarita kami pala eh. Wen, amok, nalasin ko di kotsena. Siyak din ang payag kini Brian. Namanipon ngamin idinagrana kami nga agpungpung tutak. Di na naulit timay. Di mo rin pailaan ti makamu iti opisina, kabayatan ti kawan mo. Diyak kabisado ti trabaho ni Rosano dito eh. Sa anak mat kami na makibibiyang. Inton bigat pala ang mga opisina.
Malamot ti flight ko. Okay, kita to. Panahon kayo pailaan ka ni Mami. Talaga ati asawam, Rosano. Saan nga interesado iti korporasyon? Kamno dagiti barkada kan ti bisyo na. Day talaag gasto ti pagalistuan na. Imat matunak ti Cebu Bukal Korporasyon, Mami. Isa saan niya ang mababalaw ni Maureen. Nabilin kumutan ni Ardi, iti rumbay nga ramidan na. Agawid ako man itay dimtang ni Sir Rosano, Mami. At dagayam ka nagnagan nyo nga stockholder ti korporasyon da. Isumat lagayam manarabyan ka asim mangpad. Nagdiritso kayo gayam ka ni Bernadette iti balay da? Uwan, taimbilin namin ni Mrs. Salva ti panagpasyar ko di balayda. Panunutak ko maada kayo ti bagbaga ti daddy ni Bernadette. Saan kayo matgayam nga agam-amo? Nang rabi ka nga rodan? Di maawas kami kini Bernadette anang rabi iti restaurant. O sige, sumragkak nga rodan iti kwartok. Ay, masapak nga minarumarin ton bigat. Ado tinaskin nga si kaswag sakbay nga agluasak nga agpamanila. Ay, kanya to nga tati aramidan ni Brian. Inton maamuan na asigod nga agayan ayat kami kanerosan. Nakaturogan ni Maureen. Kalpasan ti panang pagustok nga ginom kami. Oh, madadamat ti panagkabak-kabak. Dakkel ti atap ko ani Laura Matlang ni Laura Richmond. May stockholder iti korporasyon. Oh, nairandanalangan nga kanagnagan kan agkap-apelyido da. Kan nairanapay nga agpamanila man. Taan ko kumakayat nga ibaga kada kayo daytoy abanag tatang. Nangagyumat gayam ti panagdamag ni Brian ti papan ko iti Manila. Ay, impatuloy mo la tagayam, tinaybagam ini. Katita, anya talaga ti panggap mo. Nadalos ti panggap ko tatang. Linikli ka mamamuan ni Rosano asikati ina ni Brian. Ang kasanupay, makaliklik ka ita. Nakasagana ako namang sangukan ko na tatang. Kahit damaurein kan Mrs. Salva. Amok makigtot danto tatang. Saan dalakit diyan namaan ang nagbaliwan ti biyag ko? Saan mo ka di panuno? Amabalin adakas ti ibu nga daytoy iti ayan ayat da Brian kan Bernadette. Tapno saan niyo ang panunutan kini Mami, asaan ang napatag kanyak ti korporasyon. Uray jak amutir aramidak, at damat ni Ardi akaduam diti opisina. Paano nga minaldaw mo di Manila, Rosano? Talungal daw. Jak sigurado. Nagbayagan. Saan ay ang agmi-meeting kailaan? No apay nga dyan Manila. Ang mga nadamat sa bali aran tamay dyan. Ado tinapateg nga si Kaswaki di Manila. Manmanumot kami na mapanag dyan. Oh, no, awan mo tinapateg nga ramidom dito eh. Mabalin mo lang na panawan ni Ardi. Sikatin ako na iti dayta, Rosano. Sikat yagsungbat ka ni Mami, no bilang lang. Wen, awan problema iti dayta. Saan mo't ang naringat ti trabahom di ti opisina? Kinapudno na. Makarik na akmat iti panagkaba-kaba. Nagkita kami idin kani Rosano. Ngam iti sumaruno a panagsabat ti dalan mi. Sabalin asaritaan. No anyan to tiyagbalin arik nana. Sabali ang itan. Tsak agbabawi. No apay asinarag ko daytoy. Kaputaging ga ita. Saan pa'y nagbaliw ni Mrs. Salva? Ad tapay kit di akimar. Pilya talaga dayta Bridget. Saan nakanumat anobyo ni Derek? Nagsayat mo ti pan nakasarita ni Lola kan ka. Nasingpot gayang. Nakasaritak pa ni Daddy. Idi pumanawak ko man. Awan tinay baga ng kanya ka.
Saan kami na nakapagsarita? Kan mapan ije Manila intun rabi eh. Uray ni Mami. Mapanmat ni Mami ija Manila. Iso kunak ni Lolo. Nga ija laangan rest house nga agyan kami. Kabayatan tig-awan ni Mami. Ay, adagayam rest house yun. Kalkalpas laan. Kaya't mo kadi nga ipasyar kay Jay. Nawisan apay kay pinadyak kayat. Makaumamat ngamin nga ijay morlatan ti pagpaspasyaran ta. Awisan kan tong haraw nga agpasyar Jay. Inton malam no bigat siguro. Agpada na sa pamalpas ti klase ta inton madamdama. Mangal daw ta kumaitimol. Wan, masapa amal pas ti klase. No di na ko mainawis katawagak da dadi kan mami. At da ngamin ni mami ije opisina ni dad. Hello, Dad. Napana kiti kasino iti rabi. Sika lang ti awan kada kiti barkadam. Kuna ni Torres, asan nakakano pa yan nakita. Wan, Dad. Kahit na yung bakit di tadyak na rabya na nagawi, di rabi. Aglos namin nagpamanila ni Rosano inton malam. Iso asim mortak kan kwa na dito opisina. At kasi nara ko aglinteg. At kano, nagatang na unit iti kondo. Oh, big time nga ro ti kliyente yo, Dad. Dakkel man na kwarta day da. Ag-text kayo to, inton madamdama, tagkita tayo. Sige, at damay papanak. Bye. Bye. Talagang nalibtak ni Daddy. Napigsang agsugal. Nabdildilawan nakit din. Kabayatan ti kawan ni Rosano. Jack pa'y makasurot kadag iti barkadak. Okay lang. Nalipatak lang nga inawagan ni Brian. Takadwa tayo kumaan nangal daw iti rest house. Saan pa yan nakaraman iti karni ti kalding? Nga mamangan no sana ang magustuhan ti angot na. Ang mabalin mo mo't nga awaga, nasapa pa'y. Nasapa ka nagawid, tapno makapagsaganak iti panagluwas ko tatang. Uray ta nabilin ko matan ni Norman. Apay nga, agbus ka nga may. Ang aeroplano kalat ako man na. Busti kayat ko pagluganan tatang. Nabayagan na jak nagbiyahe iti adayo. Bueno, mabuting ka nga grana kayo kinimaure ni airport. Tatang, aginanak pa lang iti kwartok. Madamdaman to na mapantayo ijay turod. Uray ta na sa papay. Sung bata klabi iti awag ni Mami Bernadette. Itaman pa yung inawagan nakti kasing oras. Hello, Mami. Agruprupat kami ka ni Lolong amapan iti rest house. Nagparty kami ni Engineer iti kaldi. Amang ano kayat mo ti may makipangaltaw? Kunak man umapan kayo mga opisina, Mami. Nasapa ka nagawid, Brian. Ang saganag iti panagluwas ko inton rabi eh. Ada kami kini Bernadette dito yung mall. Uray ta saan kami pa yan naka-order. Brian, ni mami nagkuyog na ka ni Lolo. Sayang nga ron no kasta. Amangan mabalin ta akasarita ida. Apay nga tasan daga to ni Daddy. Brian, sana balin no agdadanon kayo kada maurin kan Attorney Flores dita. Among ka di ida, Mami. Naragragsak ko man o kadwa tayo da Daddy kan Lola amangal daw, Mami. Kitaan na ka no kasan ang makakamakam. Ado ka no tiya si Kaswan na iti opisina. Saan tayo ang nagtutulagan? Agsasango tayo gaya magramanda Bernadette kan Brian na mangal daw. Pagbit kayon samat lang nga nagsarita iti kliyente yo, Dad. Wen, baliwan mintulagan nga agsarita. Agur-uray ka no ti may sa agayem na iya hotel. Mangal daw da ka no iti restaurant, iya hotel. Nadamag ko ana imas kano ti putahe iti restaurant iti hotel. Jack pa'y nakapangan ni Jay.
Ijay ko mga agpay sa tinanganan tayo. Italaan mo ta nalagip tayo dayta. Isungain to maminsanan. Ket kumusta kayo nga gayan ayat? Nasaya at mat attorney. Awan ti problema ti relasyon mi. Kan nagtulag kami nga ipas nagmiti agatan, lolo. Yakpay nasangot nila nga. Gapo iti kaano ti aramidan dito opisina, mama. Itugot ko nga min iti Manila nagiti reports. Nga inaramid mi kani Ardi. Kunak man no kadwam ni Maureen dito opisina. Abda iti mall, nagtulag da kano kani daddy ang mga aldaw iti restaurant. Ta makipagkita kano iti may sa kliyentena. Inyawag na itay, akadwada da Bernadette kan Brian anang aldaw. No naamuak lang, nakasanok kumaida. Oray taamon ni Ardi ti aramidan na mama. Isuntun ti makaammo dito kabayatan ti kaawan ko. Umayto kano ni Maureen. Oray siyak, hada at to dito ni. Pero berting ko man nagmaneho. Iti pa nang itulnog yung kanyak diti airport dati. Kabalag pa itag maniho, Rosano. Sana ka pa ate o kadagitag kabanwag. Tanagam nga ro tagmaneho, abalaya. Natural. Uray di ibaga. Maguri ka. Apay si Moro ti Maureen. Oray ni Bernadette. Saanan ang nakasurot. Tadapay mo't lang iti pagadalan. Mabalin kumapay, nga ikuyog mo ida nga agi na ijay Manila, tapno makapasyar ta. At damot ni Ardi Akadwak, amang imaton iti korporasyon, kabayatan ti kaawan mo. Jak tumot lang masango ida. Isa nasaysaya at mo't lang ta nagbati da. Nagladaw lakit nga minan ti biyahim maya, Lora. Urayin ton parbangon kuma, dumanon ka, tapno makainanaka pa lang iti hotel. Malam ti board meeting, tatang. Makaina na aktupay laan. Anya? Board meeting, mami? Meeting sa amat ti papanan ni Sir Rosano. Nagiraplano ka no? Kay kayat ko ti Agbus Brian. Nabayagan na jak napadas ti nagbiyahe iti adayo. Kailiw ko ti nakairuamak. Nagkutsi kayo kumalatan. At damat nga tamaalayo a driver iyo. Brian, kabailak da ito eh. Tatang, makaamo kayo pailangan ka ni Brian. Ay nagtulag kami kini Brian. Agyan kami kano iti rest house. Uwan gaya, mami. Naistorya ka ni Bernadette ti maipanggap iti rest house. Ipasyar kong to ijay. Anya? Brian? Aperas daw kayo kinilolo, mami. Ay, Makauma kanumot iti mall apagpasyaran. Nasapa pa'y matikunak. Jak kayat asyak ti orayan da. Sa magmamanulangan na kanito, agkita kami manan ka ni Rosano. Malagip ko gayam tinaybagan ni Brian. Na ipasyar na kano ni Bernadette ijaturod. No ammo dala ko mga agayan ayat ti pakasaritaan dayjay aturod kada kami adadakkel da. Laura, Miss Laura Richmond. Ni Rosano ti umuna nakadlaw kanyak. Kat nabigpig ng atagos. Saan ka nagbindot itatap ko? Si ni Laura Richmond. Owen, siyak. Laura, si kamot lang ni Laura Richmond nga ina ni Brian. Akaayan ayat ni Bernadette nga anak mi kani Maureen. Saan ta kumapagsaritaan ti personal abanad, Mr. Salva? Adagaya man ni Leslie. Dinamag siguro ni Attorney Chavez no dimteng akon. Siya ti President kan General Manager ti Korporasyon. Owen, amok. Rumbang nagpaiso nga ipaay ko ti respeto. Kinapod no na. Hindi pa nga nawagan nak ni Leslie. May papanitipan nakadutok ti Mang Punno iti nabakang ti posisyon ti kinadirektor. Ang mga namabali na sumrekta iti conference hall. Nasaysaya at makatugaw tangag sarita. Anya ti panagkunam? Agturungan dito ni Leslie. Talaga nga or-orayan na kanya Attorney Chavez. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Inkadang itay ni Attorney Chavez at chairman ng iti direktor ti korporasyon. Coffee break pa lang.
Sakbay ti pan nakipakaammo ti pan nakadutok ti baro a direktor. Sabali itan ni Laura, adon tinaglupusan na. Nakabakbak nangan. Formal ang makisarsarita kanya. Kliyente, tinakagatang iti balay, iti asideg ti balay yo, abalayan. Iso at di magasak mo ten. Agmay may saa ka na bati dito'y balay abalayan. Nakarubwat ako nga agturong iti opisina itay dinton ka. At ka din ni Maureen. Itay pa'y bigat nga day di opisina. Saan anagawid anangal daw? Ang mga no adutiin na si kaso da kini RD. At napagimbagan ti kadda ni Rosano di Manila. No kung may papuso mo't ni Maureen ti tumulong iti korporasyon. Kabaalan mo't kit di ni Rosano? Kasano kabayag ni Rosano di Manila, abalayan? Talo nga aldaw ti impakada na akapaot na ijay. Ama nga no adaw tinapatag apag sasaritaan da. Amo ni Lulu Alipio nga ipashare kay Jerry's house sa inton madamdama. Mangisagana iti pang malaman tayo. Uy, talaga asa nga ilyanda ka niya. Nagtagtag pa lang. Merienda ko malatan Apagbit ka kadilang ijay. Kahit ko lang ang makita ti rest house yo. Uray itulod na ko magladagos. Alas 4 amalpas ti klase ta. Agpasyar ka matlang ijay. Apay nga pagbit ka pailaan. Uy, agpauyo kan samat ka na. Isa. Apay ko mga agpauyo Naipakadam ka di matlang ni mamim ti panagkuyog ta. Diyak nga rod na ibagakan ko na. Makamo akto nga agpambarak ni mami. Itay lang awagak ni Rosano. Napsan nakasungsungpatan. Masurunak. Iti rabilangan nga idadtanon na di Manila ti panag-text na. Di na ka na masangot yaksungpat iti awag. Tasa nga ili na iti nagtarosa na hotel iti kakaduan ng opisyal ti korporasyon. Makapabwis. May saka mo? When? Napan iti HR department ni RD. Di wit lang sublin. Ada ka di problema? Jack lang mo. Mabit lang ni Miles. Hello, Miles? So sorry. Sana pala makasurot ka na kayo. Ano ti kinunam? Saan gayam ani Laura tinakitam edi dyan Nueva Ecija? Nakasta, kanagnaga na lang. Sige. Bye. Ay, makapapwisit mata dyan nga nyawag kanyak ni Miles. Ayan nga tangarodan da dyan Laura. Talaga makapungtutag, mami. Nanyapay lang timong awagan kanyak ni Miles. Takas jepay ti ipadamag na kanyak. Hawan mo't lagay na pinta sa damag. Burk lang ti darak ang makalagkip iti daya Alora. Nakaragrag sakak lakit din idinamwak. Nga agrigrigatan daya Alora. Tagayam, sabali a tao timbagada. Agkanagnagan ka no? Agkaropro pa da? Buwisit! Saan aday ta ti pakadadaalan ti aldaw mo, Maureen? Kasano adyak masuron? Hindi lang rabiin na nag-text ni Rosano. Malaman ang umpay awag na. Asino ti sana mabwisit iti dayja mayawag? Ang mga no adumo ti pakakumikuman na. Madama siguro ti panagmi-meeting da. No, saan na sa bali ti rinanta na Manila? Amangan mo't no da kinaidda na iti rabi iti nagdagusan na hotel. Nataenganan ni Rosano iti dayta abanag, Maureen. Masango na kadipay, idinto makumikom launay. Mami, negosyante ni Rosano. Di mo amo, nanya ti palimod na. Diyak man la sungsungpatan ni Maureen. Mga nod at dala ang agpungtot. Damat kaya man rest house iti turod. Nabayagan na Jackie may ditoy. Mabir lang.
Saan nga ta? Ngayon la ko madlang ni Alipio. Pima na lakay. Ngayon la ko na kumakin ni Leonarda. Ang mga nabayagan na nagastos na tinaglakon na. Kita man lang tipagbanagan na kita ambisyoso kan napanakal at tao. Nalasin ko ni Atty. Flores at imsag iti kutsina. Nasdaw lakit di nakakita iti rest house. Anyang nga tati agay ay ayam iti panunot na dayjay padalakay. Lolo Alipio, ada kami kini Bernadette. Nabannog kasi mga Brian. Ay, Adaak, Lolo Alipio. naikat na imbagman ta na anusam ti simang at ito, ibalasang ka. Naibaga kami ni Brian, may panggapit ti rest house yo. Iso as imorotak. Nagpintas gayam dito eh. Kas iji balay, nawaya ang makita ti ililan na tinit. Nay, ang mga no, mabisin kayaw ni ti panakabannog yaw. Ang mangirwara kiti merindaan tayaw. Ay, mabisin ka di, Bernadette. Madamdaman ton. No nangisagana ni Lolo iti pangrabyan tayo, ang mga nasanap to na makapanganpay. Lolo, anya kayo dayta? Sarguilas da ita, anak. Angim sana panawon ti panagbunga na ita. Naglamiis dito eh. Nagadungami na mo yung, Brian. Mayat apagpiknikan dito eh. Agsublitan to dito inton Sabado. Tag-picnic tayo kada lolo. Ay, katuray mo ita. No, kaya tiyaw, mabalin tayo ti agpiknay. Nangisagana ngagpaiso iti pangrabyan tayo. Naimas lakit di dagitin sa gana yung pangrabyan tayo, Lolo. Ang mga numaimas ko na itimangan. Itay kumapay akayat ka akablaawan, Lora. Ngam sa anak-anak asidagadagos kin ka. Nawaya ka ko mga imasidag, Mr. Salva. Sikat ti presidente ti korporasyon. Nabara ti panang kablaaw kin ka dagtin nangangatong stockholders ti korporasyon. Sika itan ti kadakkalan iti shares. Makigasang-gasatak. Katsapay ko matasan ang masayang ti kwarta. Mabalin ka di. Nga andan tugon daway panagsarita ta. Dua talay. Di kayat ko asawan. No, sana ka makasinga. Ladingitag. Kalpasan da ito eh. Kaya't kung tiag subli iti nagtaro sa ka-hotel. Awan mat lang tinapatagapagsaritaan ta. Kaya't kung ti makasubli a dagos, ija Ilocos. Lora, Mrs. Richmond, nasaysaya takas ta ti awag mo kanyak. Apay anarabian ka nagawit, Bernadette. Di mo ibaga, akagap-gapumpay lang iti universidad. Alas 4 na alpas ti klasik, Lola. Simurutak namin kini Brian. Amo yun? Nagpintas si rest house da. Ang dagayam rest house da. Wan gayam, ni Mami, Lola. Nagsaruno kami laang nga dimtan. Saan kami pa yan nagsarita? Ada iti kwartuyo kini dadim. Amang ano nabannog, Lola? No saan nakasapulan, inton bigat langan nakasarita. Sige, Lola, ha? Sumra ka kun iti silid ko. Agarami dakpay ngamin iti assignment ko. amo ni Lora amasapol nga agsarita kami. Ngam saan naklakayat nga ikani di gondaway. Jak naman nga itikas di ang wagas nga aging nasidag kami. Namamuan da maurin kan mamaday to'y. Jak lamon na niya tiramidan da. Nagbayag lakit din na sumungbat ni Maurin. Agun-uni mo ti cellphone na. Rosano, naimpag na nakalagip ka ngayong mawag ka niya. Nabartek kan samad. Abay, Rosano, ha? Ado ti nakakumikuma. Pasensya ka. Agsubliyak kita intun malam na bigat. Amang ano sa bali, tinakakumikumam dita. Maduktalag lang, ada ka doon. Ikaw ka, ha? Basta agawid ak intun malam na bigat. Sige, bye. Oh,
Jakla amon, no niya tiramiden ni Maureen. Namaamuan na ti panagkita mi kani Laura. Nakabakbak naman. Kat addabanag apagbutbut nga. Nasakit ti ulog. Ngam sana ngagpadlaw iti katugkanga. At napataga pa nakita nga aldaw, Maureen. Huray damot ni Ardi Akadwam iti opisina. Naawagam ka di matlaang ni Rosano iti rabi. Ay, so timawag. Ang mga dadanto kanon inton malam. Adala ka nung napatag nga si Kaswan na itangal daw. Nasaya at no saan matlaang agpayag. Good morning, Mami. Good morning, Lola. Oh. Nakatikos ka nakapanlas ka pa yan, Bernadette. Wan, Mami, inyo na akong tinagdigos. Uminom makiti gatas kan tinapaylatan ti pamigat ko. Agmirenda akto matlangi di universidad. Panawan kayon nga gina, inakagtiguset. Insardon ko ti kutsik, tapno makasarita kayo na saya at mami. Dandang akmat kit din makadanon ti universidad. Kumusta kayon? Ururayag lang di sa sangpag ti bus nga umunang agbiyahe itabigan. At antun di tano rabi eh. Apagbit kayo matlagaya, mami. Kun agbus kayo manan nga agawid. Enjayan ni Attorney Chavez ti tulong na. Tapno makapag-flight akinton malam. Yung kinay kayat kun ti agbus. Kaslasaan kayo, baknang? Naruha makitirigat, anak. Kumusta kayo gayaman ka ni Lolong? Natuloy madla, di pa nang ipasyar mo ka ni Bernadette iti rest house? Uwan, mami. Kadwami anang rabi. Kasta una iragsak na. Ad-ada pa itiragsak ko. Amok nga ayatom ni Bernadette. Hindi mo ko mabaybayan, di pa nagadan mo. Uwan, mami. Awan ti problema iti dayta. Di amo ni mami. Malaksid ki ni Bernadette. Kaslasaan a seryoso ni Bridget. Tiyak maawatan dahi di ababay. Ang mga nunubyo na paikit din ni Derek. Talaga kaslawan bibiyang ni Mami kanyag. Saan da ka nasangpatan yung saan man lang ang nagdamag. So, saan ako na nag-istorya pa'y kini Lola? Bernadette? Nakaragrag sa kaklaw na idirabi. Oray siya, Brian. Nagpintas ti rest house yun. Titurot. Kasla nakikita kung tayo dyan lugar, ititagtagainap ko. Sa bali kagayam nagtagtagainap. Anya ti ko na ni mamim. Ni Lola lang tinakaistorya. Amamatan. Kaslawan bidang ni Mami kanya. Ang mga lumakumikom lang. Di mat awan ni dadim. Adanday dyan ton malam. Saan matlangag bayag iti Manila? Oh, sana kasimra kiti opisina, Dad. Makamo ni Ardi. Nasakit yung ulo ka na bigatan. Sa gininom ka manan, Maureen. Sanda ka pa kaproblemaan. Oh, apay nga mawag kayo. Di mo sapay kayat, ngawagan ka. Ni Leonarda. Ada na patay ka na pananti katugangak. Sana ka nagsalsaludsod. Kunak no nagkuyog kayo. No na paano ni opisina ta? San na ka manan na masangbadan? Saan yun na problema day Dad? Siyakti makam mo. Oh, okay. Awalan ti bagayo. Bye-bye. Kunak no saan ka madanon diti balayo abalayan. Itay inawagak ni Maureen. Naibaga na anasapa ka arimwar. Tadda na patay ka na panam. Apagbiitak lang itinapana kabalayan. So katakla ti pagan-anay ko sa akto mapanidya opisina. Adda na patay ka mabuam. May paggapitian niya abalayan.
Idinapanag iti balay ni Attorney de la Cruz. Nasdawa, iti nalabsak iti turod. Adamaten rest house na. Kat, mabitlaan. Saan nga ta? Ngayon lako ni Alipi mo't lang tidagan, abalayan. Ti awanan bain alakay. Ang awanan ti bibiyang ko dita. Anya ba iti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.